Heilir og sælir, áhorfendur góðir og verið velkomnir með okkur í Sjallann á Akureyri. Það sem að fram hefur farið síðastlína 2 daga stærsta og mesta pílumót á Íslandi. Og það byrjuðu 224 kallar, keppni og 40 konur. Eftir standa 8 kallar og 2 konur. Og við ætlum að komast að í kvöld hver fá að hljóta þann titil að vera Sjalli-Palli meistarar árið 2026. Sjálfur heiti Árni Gísli og með mér Arthur Gylfi og við ætlum að vera með ykkur í kvöld. Arthur, hvernig líst þér á þetta? Það er bara fáránlega vel. Það er bullandi stemming, fullt af fólki mætt hérna í Sjallann. Styttist í að verði bara alveg tróðfullt, það var nánast uppselt held ég. Og bara get ekki beðið eftir þessari veislu. Bara 8 bestu með bestu píluspilurum landsins eftir hérna á kvöllunum og 2 væntanlega bestu konurnar. Þannig að við erum bara fáránlega peppaðir í þetta. Nákvæmlega, og ég sé að Nonni Óla sé lapp í salinn, en það verður ekki leiðilegt í kvöld. Heldur betur ekki. Stuðull á hann farið úr ofan er frekar lár, þannig að við vonum það besta. Þetta er náttúrulega bara, þetta er stærsta partí sem kemst í. Það er að fara á svona pílumót, sérstaklega hérna í Sjallannum og fá að upplifa þetta. Hvort sem þú hefur gaman að pílu eða veist hvernig píluspall lítur út eða ekki. Já, þetta er bara, það er náttúrulega búið bilaðslega mikill undirbúningur, mikið af sjálfboðaliðum, Píludeild Þórs náttúrulega búin að standa sig alveg gríðarlega vel í öllum undirbúningi og allir í framkvæmd og allt svoleiðis. 36 píluspjöld, fólk búið að vera að spila hérna síðan 2 í gærdag og núna er það bara rúsinni pílusuendunum og fá bara almennilegt partí hérna í lokin. Nákvæmlega, og þó við séum hérna ekki óháðir þá ætlum við að henda risa sjátátti á Píludeild Þórs. Að setja upp svona mót er rosalegt mál. Þetta er búið að taka alla vikuna að henda hérna upp stöndum og pöllum og rekkum og hvað inn að 36 píluspjöld út allt og græja allt og gera. Þetta gerist ekki sjálfkrafa. Heldur betur ekki. Við ætlum að fara að byrja annars fyrsta leikin hérna í 8 manna úrslitum kalla núna bara fljótlega. Fyrsti leikur er Matthías Öll Friðriksson frá Píludeild Þórs á móti Nonna frænda, Jóni Ragnari Helgasyni sem er einnig frá Píludeild Þórs. Og hann er nú örugglega líka í pílufélagi vopna, vera píra og vopna fyrir Nonni og þeir mættust einmitt félagarnir í Sjalli-Palli fyrir 2 árum þar sem að Matti hafði betur 4-3 í 8 manna úrslitum eftir að Nonni frændi var komin í 3-1 og hann verður kallaði bara Nonni frændi hérna í kvöld. Næsti leikur er svo Björn Leon frá Svíþjóð, kemur frá Stokkólmi á móti Haraldur Birgisson á pílufélagi Hafnarfjarðar. Björn Leon spilaði hérna í fyrra, datt út í 8 manna úrslitum á móti einmitt Matta. Haraldur Birgis er ekki komast upp út að sviða áður en hann er flottur spilari frá pílufélagi Hafnarfjarðar og þetta verður hörkuleikur. Svo er leikur 3, það er Vítor Tjarúa. Mjög skemmtilegur áhugaverður leikmaður þar á ferð, ég held að Joe átti að segja það og hann var hérna í fyrra datt út í 8 manna úrslitunum. Hefur spilað hérna í Sjallann áður unnið úr á stundina, hann hefur öllu vanir í pílunni og hann er að fara að spila á móti engum öðrum en Viðari Valdimannsinni, Vidda Vald, sem að kalla nú ekki allt ömmu sína. Það er mörgutalinn kóngurinn í Píludeild Þórs og í pílusamfélaginu á Íslandi. Þetta er mikil meistari og ef einhver á skili að standa á sér sviðið þetta í kvöld þá er það Viðar Valdimansson. Svo er það 4. leikurinn, það er Alexander Veigar Þorvaldsson, ríkjandi Sjalli-Palli meistarinn og hann mætir Halla Egils. Þetta er leikur. Halli Egils náttúrulega bara lifandi góðsögn í íslensku pílukasti. Unnið þetta nánast allt ef ekki allt orðið Íslandsmeistari einu sinni, vildi nú örugglega vilja hafa oftar orðið úrvalsdeildarmeistari. Gert þetta í rauninni allt. Alexander Veigar er náttúrulega einn okkar sterkasti, ef ekki sterkasti píluspilar í dag. Búinn að vera mikið að spila erlendi, spila við Luke Littler, hirða á hann 2 leggi og ég veit ekki hvað og hvað. Þetta er hvernig svona leikurinn to watch. Ég held að Alexander Veigar, hann hefði aldrei valið sér Halla Egils til að spila við í kvöld. Þetta er rosalega trikki leikur fyrir hann og verður í rauninni bara virkilega áhugavert. Ja. Alveg klárlega, þetta verður á blaði er þetta jafnasti leikurinn. Halli Egils er náttúrulega með meðaltal yfir 70 í svo móti yfir höfuð og hann er svona, eins og sé, á blaði, langjafnasti leikurinn. Nákvæmlega. Svo er það konurnar, þar er bara úrslitaleikurinn eftir, þar voru 40 sem byrjuðu.
og það þá Brynja Herborg frá Pílufélagi Reykjavíkur og Hrefna Gerður Björnsdóttir að því ég best veit frá Pílufélagi Skagafjarðar. Brynja náttúrulega verið í íslensku pílukasti lengi, orðið Íslandsmeistari, ríkjandi Íslandsmeistari, unnið þetta síðustu 2 ár og hún svona alveg algjört favoritt til að vinna þetta. Hún vann þetta með skjáttastæki hérna fyrir 2 árum. Komst ekki upp á allavega úrslitaleikin í fyrra, held ég. Hún allavega vann þetta fyrir 2 árum. Og sko Hrefna Gerður, ég held að hún sé tiltölulega ný í pílukasti allavega á þessu stærsta sviði eins og við köllum það á Íslandi og hún var að skora, hún var 45 rúmlega í meðaltal á mótinu meðan að Brynja var með rúmlega 50, tæplega 51. Brynja eins og segi favorit á blaði til að vinna þetta en maður veit aldrei, elska allir gott underdog story. Annars förum við örugglega bara að byrja þetta mjög fljótlega, við ætlum bara að gefa okkur svona smá detail, smá uppröðun á leikjum kvöldsins. Russ Bray og John McDonald eru náttúrulega í húsinu. Engar smá kanónir þar á ferð, komu í fyrra líka og þeir hefðu aldrei séð annað eins. Við erum náttúrulega á heimsmeistarmótinu Alli Palli og öllum Premier League sölunum á Bretlandi og Hollandi og Þýskalandi út allt en þessi stemning sem myndast hér í Sjallanum, hún allt annað. Og þeir vildu ólmir koma aftur. Russ Bray verður dómari hér í kvöld. Öskrar skorið 180 og við reynum okkur bestu getu og leyfa hans að njóta sín og öskrit ekki sjálfur yfir útsendinguna. Og svo það náttúrulega Master of Ceremonies, John McDonald. Algjör höfðingi sem búinn að vera í áratugi í PTC að kynna inn leikmenn með sínu óaðfinnanlegu röddu. Eru báðir retired, báðir búinn að segja hættir á stærsta sviðinu, eru bara svona aðeins að túra á þessum minni mótum út í heimi og en elska að rífa upp mikrofóninn báðir tveir þegar þeir komi í Sjallan. Það svona þeirra griðarstaður. Annars held ég að við ætlum að draga okkur bara í smá hlé við Arthur og komum svo inn núna bara þegar fyrsti leikur að fara í gang. Verið með okkur.
Já, Sjalli Palli 2026. Þriðja skiptið, við stækkum bara og stækkum og þið verðum bara betri og betri. Það er bara eitt sem við erum að fara að gera hér í kvöld. Við ætlum að njóta kvöldsins, horfa á alvöru pílu og við ætlum að fá okkur vel. Maður heyra þessi í ykkur! Nú tökum við þetta einu sinni. Þið kunnið þetta, við gert þetta áður. Við erum ekki að fara að spila skák. Við erum ekki að fara að horfa á fótbolta. Því við erum að fara að spila. Ég heyri ekki í ykkur, við erum að fara að spila. Ok, salurinn er góður. Við viljum byrja að þakka Píludeild Þórs fyrir glæsilegt mótmæli í ykkur. Við viljum þakka öllum styrktaraðilum sem hafa komið að þessu. Maja, heyra þessi í ykkur. Við viljum þakka öllum keppendur sem tóku þátt í dag og í gær. Maja, heyra þessi í ykkur. Og fyrst og fremst þá vil ég þakka ykkur öllum fyrir komuna. Þetta kvöld lítur út fyrir að verða það stærsta hingað til. Og við ætlum að sjá til þess að það er enginn að fara að sitja hérna. Það er allir að standa, það er allir að hvetja sína uppáhaldskeppendur. En við ætlum nú að fara að kynna góðsögnin á svið. Það er engin annar en John McDonald! Gefur þú gott það? Good evening, Iceland! Woo! Are you ready to play some dance tonight? Thank you very much. Welcome back once again. Anybody here last year? Do you remember it? That's good. That's a good evening. Thank you very much on behalf of our sponsors, Forest Lagoon, Coca-Cola, and the Epic Bet. Welcome to the Sjalli Palli 26. And of course, welcome to the biggest and the most historical dance show in the whole of Iceland. We are about to get the action underway. 4 quarterfinals, 2 semi-finals, a final, and of course, our ladies' final right here on the stage, and we are being streamed across Iceland. And when you're traveling, safety in numbers, so I decided to bring a very dear friend of mine. Ladies and gentlemen, your referee in charge of the action tonight, and the greatest referee in the world, would you please welcome onto the stage, Mr. Russ Ray! There we are. There we are. And now, ladies and gentlemen, for the thousands joining us live, and the millions joining us around the world, it's time to meet the players. Taking part in quarterfinal number 1 in the Sjalli Palli 2026. Would you please welcome our players? Firstly, from Iceland, here's Johnny Ragnar! Í hendinni, var að koma úr borginni, sækja búta flæjandi, fólkvarnir við klindilinn, þeir tala til passa
þekkja ekki okkar heim. Þú klárar kannski peninginn en þó sjálf það fer ekki neitt. Hoppað inn í eld svo það tryggt og þorpið eftir þig. Byssuna á enni mitt og þorparinn hann fer fyrir. Staðgreitt fyrir vinnuna, ekkert sett á reikninginn. Stúkan alltaf fullmönnu, hér lifir ekki ræsnarinn. Lifa ekki í þorpinu, passion yfir peninginn. Þið lifa ekki í þorpinu, passion yfir peninginn. Já, dömur og herrar, Nonni frændi, fyrstur á svið. Þökkum John McDonald fyrir frábæra kynningu á honum. Það fá flottar en Nonni frændi. Og þetta alvöru lag hjá Nonna. Hann bara með Dóra K. Time to meet the Eagle, Mattias! Þetta verður þægilegur leikur fyrir okkur til að byrja á Árni. 2 úr Píludeild Þórs að takast á sviðinu. Þannig að við fáum 100% Píludeild Þórs meðlim í undanúrslitin. Algjörlega. Matti náttúrulega tilkynnti það fyrir 1,5 mánuði síðan að hann væri hættur í pílukasti. Lappaði út á miðju mótið og kom öllum í opna skjöldu. En ég er ekki frá því að minn maður sé búinn að finna gleðin á ný. Sá brosti þegar hann lappaði inn, enda er þetta ábyggilega geggjuð lífsreynsla. Matti algjörlega favorit í þessum leik. Það er bara engum bókum það að fletta, en Nonni frændi, hann sko ekki afskrifa Nonna frænda, eins og ég sagði hérna fyrir ykkur sem voru komin inn áðan. Þeir spila á móti ykkur öðrum í 8 manna úrslitum fyrir 2 árum síðan á þessu sviði á Sjálfipalli, og Nonni frændi var komin í 3-1 og Matti með baki algjörlega fyrir vegg. En kom tilbaka og vann 4-3 og tapaði þessu úrslitaleiknum. Matti búinn að tapa úrslitaleiknum á Sjálfipalli síðustu 2 ár og það er alveg, það tekur í. Og hann vill vinna þetta í ár alveg 100% eins og allir þarna, og hann er ekstra fókuseraður held ég. Það er bara þannig, það er ekkert gefið í þessu sporti, þetta er ekki búið fyrir það búið. Virðist vera að Matti hafi unnið sem sagt búlkeppnina upp okkur byrjar. Þannig að hann virðist vera með pílunar í fyrsta legg. Og það verður áhugavert að sjá hvort að Nonni frændinn á að brjóta kasti hjá honum og taka fórustuna í þessu einvígi. Algjörlega, og þetta er að fara í gang. Matti byrjar. Game on, segir Ösbrey. Og þá byrjum við þetta. Já, ég hef líst vel á þetta. Matti byrjar á 26, það þekkja allir í salnum þetta skor. Og hann er ánægður með þetta. Smá kaldari, en hann er gaman að þessu. Steady 60 Nonni frændi. Þannig að finnur hann þrefaldan. Hann er hans rétt að segja þarna Matti. Hann er smá svona töðtrýtningur upp að við að missa bíluna svolítið neðanlega. Áhugavert illa Nonna að séu hvað hann heldur framanlega í pílunar. Þetta er mjög áhugavert grip. Það er ekki margir í þessu sporti sem hann á að kasta pílunum svona. Til að mynda er það hann og Vítor Tjarúa sem við sjáum hérna á sviðinu eftir, sem eru með álíka grip. Já, ég hvet alla til að kíkja á hvernig Vítor Tjarúa á eftir heldur í pílunar. Hann heldur bara í oddin. Þetta fyrir rólega á stað. Það er bara allt í góðu. Við erum eftir að fá flugeldasýningunni í kvöld. Ég get alveg lofað eitthvað því. Sexty gerir hjá Matta.
43. Já, það verðist vera að við þurfum að bíða aðeins eftir fyrsta stóra skorinu eða tonn plus eins og við kallum það í pílunni. Þá fáum við að heyra Rösbrey njóta sinna aðeins, þarna hitti Matti þrefaldan nærna 100 eftir. Þarna kom fyrsta tonnið, glæsilegu Matti. Tekur við sér. Matti náttúrulega eðlilega, hann ekkert sáttur við þessa byrjun. Nei, hann búinn að vera með fyrstu 9 meðaltala í svona 76 gegnum mótið og byrjaði þessa viðuregn á 47, það ekki frábært. Nonni frændi þarf hins vegar að gefa í og grípa gæslinni þegar hún gæst þegar Matti að spila svona, þá þarf rauninni bara að setja því í gang og reyna að hirða legginn. Og það væri, ef að Nonni frændi tekur þennan legg gegn kastinu, þá þetta orðið virkilega áhugaður leikur strax. Já, hann hefði þurft að koma sér undir 100 þarna með þessar heimsókn. Hann ennþá í einni þrefaldri tölu. Matti þrefaldi 20, doppul 12. Hann á 24 eftir. Þetta hefði verið skemmtilegt útskot til að loka annars ekki sérstökuleg. Núna þarf Nonni frændi einfallega þrefaldan til þess að koma sér í sensinn. Þrefaldan 18 núna. Nei, hann fyrir sínar eigin leiði Nonni frændi. 44 gerðir, allt í lagi mögulega upp á næstu útgótt að gera ef hann fær einhvern sjans. Og doppul 3 Matti. Johnny requires 70. Já, menn eru aðeins að hitna svona fyrsta legginn. Taka taugarnar úr þessu. Það er spurningi, ég held að 52 eftir, Nonni er toppsmaður held ég held að hann fari í 12 og toppinn. Nú er Nonni að rekna villust held ég. Hann á 34 eftir og doppul 17 eftir. Ég veit ekki hvort hann sé búinn að átta sig á því. Hann var eitthvað að spyrja Rösbrey út í þetta. Rösbrey er auðvitað með þetta á hreinu. Þetta er blanda af stressi og smá kæruleysi hjá Nonna þarna. Þetta er síðasti reytirinn á öllu spjaldunnetti sem hún vill skilja eftir að 2017. Ég held að 2-3 við hliðina á honum sé ekkert langt frá því sem Matti er inni við. Og hann gerir það allra versta í stöðunni að fara inn í þrefaldan. Þetta er skrapi nú á Nonni frændi bara miða þarna niðri þar sem hann á fullt áttatölum. Ekki gera þetta. 29 eftir. Spurning hvort hann vill 13 og doppul 8 eða fara safe leið. Hann vill doppul 10. Það tekur hann Nonni frændi 1-0. Game shot in the first leg. Röss er alveg að fylgja leiðunum hans Nonna frænda en við gerum Second leg, Johnny to throw first. Game on. Rösbrey þekkir ekki þessa leiðir. Nei. En við séum þetta í Laugagötunni margoft. Æja, þá er fyrsti leggurinn á baki. Nonni frændi brauðkastið. Það er spurning hvort þeir rífis í gang núna. Já, byrjum á Gunda, 26. Matti byrjar á þreföldum. Nær ekki að fylgja því eftir. Nei, ákvað að vera í 12 bara. 92, til aðeins. Og Matti er að missa pílunar allt og mikið í 5 og 1 og þá er hann að skora 45 og 55 og 85 og slíkt í staðin fyrir 100 eða 60. Það eru svo rosalega dýrar þessar pílur sem er að detti í þessa reyti hliðina og hann verður að fá að vera meira beint bara upp og fá eitthvað smá steady skor í leiksinn. Mikið rétt. Þetta er ekki vanlegt að honum Matta þótt að við lýsendur könnumst kannski all svaðalega við þetta. 7 gerðir. 7 gerðir. Og þetta náttúrulega var fyrir í hausinn á mönnum að standa upp á þessu sviði og vera að spila langt undir sinni getu. Þetta kemur fínt. Fyrsta tonni frá Nonna. Já. Og þess að gaman geta að Nonni frændi gerir sér lítið fyrir í rillakeppni. Tók veiðistöngina með sig frá Vopnafirði og veitti stórafiskinn. 170 útskot takk. Það var ekki margið þar, held ég.
Nei, hann var svo eini. Björn Leon var með 160 útskot og Nonni frendi, hann toppaði sig algjörlega með 170. Allan skilja hann eftir hérna. Nei, 140. Þakkaði fyrir. Skilur eftir litla fiskinn. Já, litli fiskurinn skemmtilegt kall þarna frá Rörsbrey. Þarna byrja Matti í 19 að því hann á 306 eftir. Hann að hugsa þetta langt fram í tíma, hann geta skilið eftir útskot. Það gerir Matti vel. Nær hins vegar að því hann fór í 307, þá getur hann ekki skilið sér eftir útskoti. Fór í svo kallaða bogey number, afsakið slettuna. Er í bókitölu 168, ekki hægt að taka það út með 3 pílum. Hann þarf þá einfallega bara góða uppsendingu hérna fyrir gott útskot næst. Ef hann fær sénsinn. Já, hann þarf helst reyfalda núna. Þetta er ekki gott. Af því hann skilur líka eftir 108. Þú þarft eitt reyfaldan, 72. Double 6. 206 eftir. Nú þarf hann að fara niður í 3. Já, sjáu þið kallinn. Nonni klárar þetta virkilega vel gert. Þetta er farið að minna óþarflega mikið á leikið þeirra 2024. Já, nú held ég að Matti sé að hugsa hver anskotin er í gangi. Afsakið orðbræðið. Af því að þetta er í rauninni svipur staða eins og ég talaði um áðan og var fyrir 2 árum síðan. Þegar Nonni frendi var komin í 3-1 en bognaði þessu undan pressinni og Matti tók þetta 4-3. Það þarf mikið að breytast hérna. Þetta er einfaldlega ekki nógu gott hjá Matta. 2 heimsóknir í þessum leik, 45 í þeim báðum. Þetta er bara alls ekki á hans standard, ef við skulum orða það þannig. Á meðan að Nonni er að finna þrefaldan aðeins betur. Tekur salurinn aðeins við sér loksins. Á að vera tjatt. Fyrsta píla. Frábær fyrsta píla, fylgir taktið á núna drengur. Þarna erum við. Það kom að því. Hann er vaknaður og Rörsbrey fekk loksins að gera það sem hann gerir best, að öskra 180. Það verður virkilega fróðilegt að sjá hvort að þetta muni blása smá líf í leikinu hjá Matta. Já, ég venga. Hvort að sé vaknaður. Bara að hitta þetta þegar síðustu pílan fer inn. Sjáu þið, hann heldur bara áfram. Salurinn er kominn, hann er sjóðandi núna. 121 núna. Og nú er Nonni frendi að hugsa, jæja, nú er Matti vaknaður. Og nú þarf ég að gefa í aftur. Það væri virkilega sterkt fyrir hann Matta að klára þetta í 2 pílum. Það væri langbest. Hann hefur tíma en hann vill klára þetta bara strax. 11 og toppur. Okay. Sjáu þið píla 2. Svona getur nú pílan snúist á bara augabragði. Þú séu að Matti komið núna í rétt rúmlega 63 í meðalskor. Hann er búinn að vera bara einhverjum 10 stigum undir þessu nánast allan leikinn. Og þetta er maður sem er kannski að var á milli 75, 80, 85 jafnvel í meðalskor yfir heilu leikina. Þannig að þið sjáu að hann er langt frá sínu besta og svo hefur þessi pása hans kannski líka eitthvað sitt að segja. Hann verður aðeins að ná þessum fyrstu heimsóknum upp. Náðu þessum svokölluðu fyrstu 9 meðaltali herra. Algjörlega. Því að Matti var bara til að mynda með meðalskor á mótinu hinga til rúmlega 70 og fyrstu 9 pílurnar voru 76. Glæsilega pílur, glæsilega pílur. Þetta er Mattin sem við þekkjum. Og þetta viljum við fá alvöru pílukastina. 95.
95 Nonni óheppinn hérna að fá ekki 2 í þrefaldan. Sjáðu nú þegar Matti að finna fyrstu píluna, finnur aðra píluna. Hann verðist að koma inn í góðan takt. Já, þú sér bara það eins og hann hafi lést bara 20 kíló, bara við þetta 180 á hann. Bara í rauninni hvað hann kastar þessu miklu mýkra núna og hann svona minna tens. Þetta verðist svo sem aðeins hafa dregið úr honum, Nonnafrænda. Já. Hann ekki að ná að kljúfa þennan momentum sem að Matti komið með. Í rauninni ekki, Nonni svo sem að spila bara svipað hann var að gera og Matti var bara að spila það illa í rauninni og hann veit alveg sjálfur. Að Nonni var bara í rauninni á par við það þannig séð og Nonni getur líka að spila betur. Kannski meiri svona dagamunur á oft svona þessum innanþektarspilurum að það geta farið hátt og látt en þeir eru meira steady, meira stöðir þessir öflugu spilarar eins og Matti og fleiri. 38 skorar hérna hjá Matta, skilur eftir 52. Nonni getur ekki tekið þetta út hérna af, þurfti 2 þrefaldaga nær hérna einum. 76 eftir, vill líklega bara halda áfram hérna og skilja eftir 2x8. Kastar í 8 einhverju hluta vegna. Það ætlaði 12 á toppinn, verður að redda sér. Nei. Skilur sér eftir í 24. Doppelt 12 eftir. Hann vildi þetta ekki en hann tekur þetta. Þægileg mistök. Þessi var langt frá. Nú tækifæri fyrir Nonna, ef hann tekur þetta út þá staðar skyndilega 3-1 fyrir honum eftir þetta. Og það þarf hann að fara í 17 og bullið, hann verður bara ekki. Þá það bara bullið. Salurinn heldur með honum. Enda líka í 5 pílan. Fór í grænt bull. Doppel 6 Matti núna. Já, 2-2, jafn leikur. Það að færast lífi í þetta, Sjalli að vakna, leikmennir að vakna. Rösbrey að fá að kalla ykkur almennileg skor. Höldum áfram. Þú segir jafn leikur, Árni minn, en mér virði sem að Mattías bara með yfirhundina núna og þetta að sigla dálítið í hans átt. En það þó undir Nonna komið að svara þessu almennilega. Algjörlega, en eins og við tölum taflan líður ekki. Leggjum 2 hjá báðum og menn hafa unnið ótrúlegustu píluleiki með miklu lægra average. Það þýðir ekki endur að tautast á því. Þannig að sko Nonna Frændi alveg nákvæmlega sama hvaða meðalskoran með að hann vinnur hennar leik. Þú sjáu þið kallinn. Já. Æsilegt tonn 40 þarna hjá Nonna, góða pílur. Ekki góða pílur. Frábær fyrsta píla hjá Nonna þarna. Það spurning hvort hann á að fylgja eftir henni, negla í hana. Þegar Nonni nær fyrstu pílunni í 3x20 þá hann svona eins og hann það gengur eitthvað betur yfirleitt eins og á flestum pílunum, sérðu Matta þarna. Vissi þessi í 5-una hann allt í lagi 95 gerðir. Nonni renna hans undan. Ég held að stærsti munurinn á þessum 2 píluspilunum það að talningarnar hjá honum Nonna geta þvælst aðeins fyrir honum. Já, algjörlega. Það mjög mikilvægt að telja rétt, setja sig upp í þægilegustu útskotin sín og koma sér í sem besta sjensa þar. Glæsilegt tonn þarna hjá Matta. Svo við slettum þetta svo kallar board management, vita hvað þú átti eftir og í hvað þú átti að kasta. Nú Nonni 121 eftir þessa pílu. 101, einhver myndi bara kasta í búlið núna, skilja eftir 2 pílun útskot fyrir 19, allt í lagi. Ef hann hefði hitt 3-faldan þarna, þá væri hann í kjörstöðu. En 82 fínt útskot. Þetta verður ekki út hjá Matta, þannig að Nonni veit hann á allavega 3 pílu fyrir 82. Ég sjálfur sé að Andakíla henda beint í búlið á 216, fengja það í andlitið. Ég held að Nonni fær í 14 leiðina, gamla skólan. Nei, 20.
Hann fyrir sína Verður að leiðir. fara 12 búl. Þetta er bara alls ekki nógu góð talning. Af því að Matti getur tekið 105 út á hans að blika. 44. Þannig er hann að segja við Matti að þú getur ekki tekið út 105. 105. Og Matti gæti bara tekið því persónulega. Hann fer núna í 3.15. Nærði ekki, reynir að setja sig upp með 317. 33. Þetta er svolítið vilt hjá honum Matta. Johnny require 38. Og spurning hvort að Nonni ætli bara að kasta beint í þetta, ég held að 219. Nú verður hann að passa sem og ekki fara inn í. Hann fer inn í 19, skilir. Verður þá að fara í þristinn til að skilja eftir 208. Natty require Matti hefur 72. góðan séns á að komast yfir núna. Byrjar á 16. Þá er bara önnur þar og Annar toppurinn. feitur 16. Nei, fer inn í 3.8. Þetta er eins og áðan, heppilegt slís. Já, Heppilegt slys. 24 eftir ekki, doppel 12. Nei, alls ekki. Það Hann er á 30 og 32 eftir 2 ekki. eftir, 32 já. 216, þetta er í 3.8 þarna. 40. Johnny require Núna 60. er það spurning taugarnar. Þú verður, þetta er rosalegt, ef að Nonni tekur þetta núna þá er alveg press á Matta. Fer inn í 204. Fara alveg hinum með hann á spjaldið. Nærði ekki. Þessi var langt Natty yfir, því miður fyrir hann. 32. 32 Matti. Þetta er alltaf vont. Hélt hann væri í. Lapp á stað og svo er hún ekki, hún var alveg uppið. Og þá þarf hann að resetta sig. Spurning hvort að reyturinn sér lokaði núna. Fer inn í 11, skilur 5 eftir. Þetta var að versta sem gat gerst í rauninni. Og Nonni sprengir þetta. Nú þarf Matti að byrja á því að stilla sig af, alltaf fara ekki bara í 1 og 2. Fer í doppulið, það er bara 1 og aftur doppulið. Sjáu þið? Nei. Johnny require 8. Hvað er að gerast þetta upp á sviðinu? Og aftur sprengir þetta. Hann er bara að tjálta með 2.4 Nonni. Salurinn aðeins að gera, taka smá þátt með þeim. Og 2.2. 1 score. Núna þarf Nonni bara að vera aggressífur. 8. Þú færð ekki fleiri tækifæri, Nonni minn. Þú verður að hitta reyndi núna. No score. Og aftur sprengir hann þetta. Natty require 4. Enn og aftur. Game Og Matti tekur það. Já, þetta er rosalega erfitt fyrir Nonna að horfa upp á þetta og bara koma sér í gírinn núna. Staðan gæti svo hæglega verið allavega 3-2 fyrir honum og hann gæti verið að kasta fyrir sigrinum. Í stað þess er Matti komin í 3-2 og getur unnið þetta, en Nonni byrjar. Og þegar menn byrja þá er ekki gott að skora 45. Þetta er þessu sjensar sem við erum að tala um. Þeir verða að grípa gæsina þegar hún gefst þeim. Þessir sem eru, hvað ég má segja, lærra skrifaðar á blaði. Algjörlega. Og nú er salurinn farin að loksins láta heyra almennilega í sér. 27. Þetta viljum við heyra. Frábær fyrsta píla þarna hjá Nonna frænda, hefði viljað fylgja henni betur eftir. Matti er ennþá aðeins að missa þér hérna til hægri og vinstri yfir í 1 og 5 sem er alls ekki nógu gott. Nei, þetta er, hann verður að fara í lukkinu núna. Sérst í gerri á Nonna. Þetta er frábær fyrsta bíla til að fylgja eftir. Og uppinn hún fari ekki niður hérna. Verður ósáttur að hafa ekki fengið allavega 1 þrefaldar núna. Og ég held að ef að pírindun á Matta myndi standa aðeins meira uppréttar í spjaldinu þá væri ennþá betra fyrir hann að kasta í þennan þrefaldar 1 til að fyrsta pílan fyrir svona rétt yfir. Þetta er svo mikið af svona smá hlutum sem menn er að pæla í þessu í pílunni. Ótrúlegt. Það fer alveg yfir í val á fjöðurum og þess áttar. Við sjáum að báðir spilarar í dag eru með svokallaða spinnera þar sem að fjöðurinn snýst
á leggnum þegar hann lendir í honum í staðinn fyrir að fylgja pílunni. Þú ert hrifinn af þessu, Addi? Þetta hef ég verið dálítið að vinna með. Þetta vil ég ekki sjá. Þarna var spinnerinn. Sástu þrefaldan annað? Glæsilegur. Þetta var spinnerinn. Frábær fyrsta píla. Já, nær að rétta sig aftur af og skora 140. Þarna gerir hann vel. Það var bráð nöðsynleg heimsókn í þessu stöðu. Fyrir mig samt bara á þessu leveli og fyrir Matta þarf hann bara að fylla reytinn þegar fyrsta píla er svona góð. Já, algjörlega. Þarna aftur, 127 eftir, 67 eftir. Það fyrir kannski 9, þrefaldan 9. Já. Skýr toppinu eftir. Hitt hann ekki, fór í 14-inn. Gjörlega frábært. Hann á 53 eftir. Já, hann fór ekki þrefaldan en þetta er samt sem áður frábært hjá honum. Hérna er enn og aftur mistalning hjá Nonna. Hann á 213 eftir. Hann verður einfallega að taka þetta. Vissulega hann hittir þrefaldarreitin og fær 2 pílur á doppul en það er áhugavert að kasta í 320 með 86 eftir. Nú er bara toppir fyrir Matta. Fyrir leiknum. Og Nonni, hann skildir eftir núna, skildi eftir 211, hann verður alveg hinum inn á spjaldið. Hann má ekki fara inn í. Já, við fáum 8 leik. Aftur eru þeir að fara að spila 8 leik félagarnir. Og það er Matti sem byrjar og hann græðir á því núna að hafa unnið búlið í bakherberginu og fengið að byrja þannig leikinn. Þannig að hann getur skorað sér niður núna. Hann byrjar þó með 43 stigum meira en Nonni allavega. Það er eitthvað. Og þegar þetta er komið á þetta stig, 8 leggur upp á sviði í Sjallanum, að þá er Matti, hann hefur miklu meiri reynslu. Þó að Nonni græði vissulega hafi verið einu sinni í þessari stöðu áður, þá getur þetta skipt gríðarlega miklu máli að hafa gert þetta allt áður út allan heim. Glæsilegt tón 40 þarna, 140 skorað hjá honum Mattíasi. Ætlar Nonna að svara? Hann svarar að vissu leyti. Hann er hins vegar aðeins og eftir. Frábær kast í til Matta. En Nú skoraði ekki verður eftir Nonni núna. einfaldlega að refsa honum. Hann verður að gera það. Þessi í þreföldum. Æja, 100 gerðir. Þetta er bara vel gert hjá Nonna í þessum 8 leik. Þeir eru bara pari. Enn og aftur er... Hvort það sé eitthvað stress að taka yfir hjá Matta. Já, ég bara trúi því ekki. Þetta er ótrúlegt. Óheppinn hérna Nonni. En hins vegar er í rauninni, verðum við orðað að þetta er frábær árangur hjá Nonna að vera komin upp á sviðið í Sjallanum í 8 leikja móti Matta. Það er bara, við tek hattinn ofan á fyrir honum. Verður Nonni að fá eitthvað almennilegt, þetta er ekki nógu gott. Núna, ef góð heimsókn kemur hjá honum Matta, þá er Nonni einfaldlega bara í vandræðum. Já, þá þarf hann bara að biðja til allra hans guða. 100 gerðir um Matta. Mjög góð síðasta píla. Þetta var alveg krúsjál. Hann var tróðinni líka hérna á milli. Frábær fyrsta píla á Nonna. Og 128 eftir núna. Fer hann. Frábær síðasta píla. Þetta er risastórt. Setur pressuna á Matta. Þvílík spenna sem við fáum í leiknum. Nú er bara 18 búl fyrir Matta. Abúlið. En þetta, hann síðast píla fyrir 10 skilu toppinn eftir. Bara, ef að Nonni tekur þetta ekki út núna, þá á Matti pílur 204. Nonni fyrir leiknum. Nonni! Hann tekur leikinn! 4-3! Þetta er ótrúlegt!
Ha! Nonni frændi! Ég held að hann hafa aldrei liðið betur. Þetta er ótrúlega úrslit og Matti er farinn, ég skil hann vel. En hann er heiðursmaður, þakkar Nonna fyrir leikinn og fer á sviðinu. Já, Nonni frændi, Jón Ragnar Helgason frá Pílu Deltós. Vopnfirðingurinn Geðu ég er kominn í undanúrslit. Gefum Dóra orðið. Fyrsti leikur búinn í kvöld. Það er Húsasmiðjunni, Securitas, Tengi, Eyjabinda, Kjöl, Skóaböðunum, Coca-Cola, Exton, Securitas, Húsasmiðjunni, Ferð og flugi, Epic Battle. Þetta er ástæðan fyrir að við erum hér í kvöld. Maður heyra þessi ykkur! Salurinn aðeins að lifna, en nú þurfum við að kveiki í þessu. Hærra! John, hit it! Mér leiðist mjög þegar fólk situr í sjallanum. Þannig að ég væri til í að fólk fara að standa upp núna. John, stand up! Salurinn er að kveikna. Það er geðveikt að fara á barinn, ná sér í stóra krús eða sixpack af bjór. Þá þurfum ekki að fara jafn oft á barinn. En við viljum byrja að kynna inn Björn Makono. Alrighty. We already have one player through to semi-final number 1. It's now time for our second quarter-final. So, ladies and gentlemen, welcome back to Shally Pally 26. Sponsored by Forest Lagoon, Coca-Cola and Epic Bet. And now, ladies and gentlemen, it's time to meet the players. Would you please welcome from Sweden, Björn Leon! Counting all the assholes in the room. Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone. You're a liar, you're a cheater, you're a fool. Well, that's just like me, you. And I know you too. Mr. Perfect don't exist, my little friend. And I tell you another game. And I do it again. Counting all the assholes in the room. Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone. Look deep into yourself before you play. Now, ladies and gentlemen, from Iceland, Holly I'd like to sing this song for you, ladies and gentlemen. It's a beautiful song now. Everybody on their feet, let's hear you now, come on! Well,
where it began. I can't begin to notice, but then I know it's growing strong. Wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? Here we go! Touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe there never was. All right, folks, and away we go. Ladies and gentlemen. Já, þetta var algjörlega frábært, sérstaklega yngönglega hjá Halla Birgis. Fekk salinn algjörlega með sér og Björn var bara með í partíinu. Þetta er svona eitt af því skemmtilegasta við píluna, það er þessi frábæri yngönglu og fá salinn með. Við erum að fara að sjá núna sem sagt Björn Leon sem kemur frá Svíþjóð, Stokkólmi. Og var að spila hérna einmitt í fyrra líka. Hann er að fara að spila við Harald Birgisson frá Pílufélagi Hafnarfjarðar. Björn vann Reykjanes Open mótið sem haldið var í febrúar í Reykjanesbæ. Spilaði frábælega þar og er búinn að vera í rauninni, hann er búinn að vera með hæsta meðalskor hingað til á mótinu með rúmlega tæplega 76 í meðalskor. Þegar hér er komið það, eftir riðlakeppnina var hann með yfir 80. Frábær píluspilari og fyrir fyrstu 9 pílur hefur hann verið með tæplega 85 sem er bara algjörlega til fyrirmyndar. Hann hefur verið að spila á þessum PTC, Nordic og Baltic túrum þar sem hann er að spila frábæra einstaklinga píluspilara út öðrunni Evrópu. Halli Birgis, frábær spilari, skemmtilegu spilari, bætt sér mikið síðastliðin á, spila líka erlendis og setur frábæra fyrstu pílu og ætlar hann að byrja 180. Þessi var í. Við sáum mættur. Þetta var áhugaverð viðureign. Halli er eins og nefndir fan favorite hjá mjög mörgum. Heldur betur og skemmtileg spilari Halli. Hann fagnar líka mikið sem ég er alltaf hrifinn af. Það menn að lifi sig aðeins inn í þetta. Og þetta fer bara frábærlega á stað. Björn hins vegar eins og nefndir áðan búinn að vera algjörlega frábær. Fekk þann heiður að taka mig út hérna í 32 manna úrslitum. Já, þú lentir í honum. Ég lendi í honum, lendi í sænsku hakavélinni. Því miður. Já. En miður er alltaf möguleiki. Já. Halli fyllir bara upp þeirra á. Björgunarpílan hann að 66 gerðir. Góð síðustu. Síðusti. Björn hann er rólegur spilari, hann er mjög einbeittur, kastar ekkert sérstaklega ratt, en hann er samt ekki að hægu spilari. Og í fyrra þá spilaði hann á móti Matta, náttúrulega bara svona fan favorite heimamanni og fekk salinn svolítið á móti sér og ég tók bara strax eftir að hann reyndi að fá salinn með sér bara strax í upphafi hér og við létum vera vinir hérna. Já, hann verðist læra mistökum, hann sýndi smá skæting í fyrra þegar hann mætti Matta og þar leiðandi voru allir á mótunum og hann bara höndlaði það ekki. Já, kannski bara eðlilega, menn verða, þú veist, að bara svara. Ekki sáttur Björn Leon við þessar pílur hjá sér. Sjáðu fyrstu píluna Halla, sjáðu aðra píluna Halla. Aftur! Þessi var reyndar, hún var í einum, en hún er aftur þetta í gólfið. Þegar Halli fær fyrstu píluna í 3.20 þá kastar hann næstu gríðarlega rætt. Hann var reynda spúlið. Halli Birgis nái að reyna við kampaðins útskoti svo kallaða. Hann þarf þess ekki þess að Björn Leon skilur sig eftir á bókitölu. Fór ekki fancy leiðina. Bull, doppul 16. Vildi reyna að skora sér bara niður í 32 jafnvel, en það er allt í lagi. Hann veit hann á að minnstakosti 3 pílur í viðbót. Já, frábær. Heiðursson skilur 43 eftir.
Það er bara toppur fyrir Halla. Ein píla í hendi. Hann svona oft erfitt að kasta í toppinu, það er oft með aðra pílu þarna fyrir og hún svona einhvern veginn tekur hana bara. Vantaði mögulega spinnir þarna Addi. Góð merking. Spurning hvort hann á að nýta hana. Nei. Færði sig, spurning hvort það hefur óþarfi. Já, Það er liggja pínu flatar hjá honum Birni, allan flatari heldur en eins og hjá Halla, ef við tökum eftir því. Það verður að komast nær þessu Halli. Tekur fyrsta. Tekur fagnið. Signature fagnið sitt. Sjáðu pílurnar að Birni, það liggja í rauninni nánast alveg beinar í spjaldinu. En hann næri einhvern veginn svona samt hálfpartinn að stakka þeim, raða þeim saman þetta. Einhvers 46 gerur Halla. En þetta er hörku byrjun burtséð frá leiknum sem við fengum hérna áðan. Við erum að fá miklu sterkari byrjun hér og mögulega gæða meiri leik. Aftur skora Halli einhvers 46 að verður að fara að finna einhverja hærri tölu á spjaldinu. Ósáttu Messi Björn hana. Halli þarf bara að halda sínu striki. Flott síðasta pílan hana. 97 skoraðir, meðan að Halli er bara beinn og næra að hitta þrefaldan hér og þar, þá er Björn í vandræðum, en þetta er frábær fyrsta píla. Frábær önnur píla, fáum við 180. 140, hann tekur það. Talandi 180, þeir eru báðir með 4 stykki í mótinu. Komur að styrkja góðgerðarmál fyrir 20.000 krónur hvorn sig. Virkilega flott framlagi hjá Píludel Þórs. Heldur betur, og Sveinn Brima Jónsson, ég held að hann er leikmaður Píludel Þórs, hann var með 7 held ég. 7 og 1 Hann hefði kannski þurft að kasta þessari síðustu píluna. Ég segi svona 140 gerðir á Birni. Hann er bara að kasta 15 pílum Björn og hann er komin í útskot. Klúðraði pílu þarna fyrir 15 píluna legg. Það getur ekki 15 píluna legg. Hann tekur 16 píluna legg núna. Það væri gott fyrir hann að ná þessi fyrstu. Algjörlega. En hann veit hann hefur tíma. En hann þarf ekki tíma. Come on, segir hann. 16 pílur. Og þetta eru báði leikmenn sem eru smá svona lífandi á sviðinu og við bara viljum sjá það. Spurning hvort að fagnið hjá Halla Birgis hafi kveikt aðeins í Birni áðan. Já, ég held það. Það getur alveg virkað þannig á menn. Góð fyrsta píla. Það er að rétta sig aftur af og skora 121 Björn þarna. Halli er svo stend, sjáu þið að Halla, já, það tekur fagnið þarna aðeins svona. Já. Halli þarf að taka meira af þessu, Já. sérstaklega þegar hann er á kastið. Þarf að nýta sér þá leggi og ná yfiröndin aftur. 57 var að leita þreföldum út allt spjald þetta Björn og Halli, hann er bara á krúskotrum. Þetta er alveg bara til fyrirmyndar, hann er að ná 140 trekk í trekk og það telur rosalega mikið þegar þú ert að ná 140 í stað fyrir 100 svona oft. Björn er bara í bölvuðu vesinni í þessum legg. Halli með þægilegt forskot. Þetta er ekki búið fyrir hann að tvöfaldur er komin í hús. 22 er bara í búlið núna. Þarna hefur verið gott mann sem þetta að fara bara í búlið, skilja til 2 píluna útskot. En hann hefur sérstaklega að því að það er svona langt í Björn, en hann hefur smá tíma. Halli veit núna, hann hefur allavega 6 pílur fyrir 102. Það ætti að vera létt fyrir hann. Og þetta er farið 99 eftir núna, en hann fær tíman.
88. 80. Já, stillir sig bara aðeins upp. Þarna er rauninni drepur fyrsta pílan bara útskotið að hann hittir í 3-1 og hafa 99 eftir og 99 er ekkert að taka út með 2 pílum. Heppilega fyrir hann þurfti hann þess ekki. Það sem að Björn var bara langt á eftir þessum leik. Langt á eftir. Nú er bara Halli að nýta sér það. Getur bara komist í 2-1 hérna. Og þessi er alveg góð merking. Ó, heppinn Halli. Nú þurfum við að fá töfra. Fá alveg útskot frá Birni. Hann er búinn að taka út 160. Getur hann tekið út 140? Getur það ekki. Ekki núna. En hann getur það vissulega og hefur örugglega gert það oft. Og síðast þarna setur aðeins auka pressu á hann Halla til að taka þetta út. Nú þarf þetta bara að fara hjá Halla. Það er á upp. Já! Og að setja þessa pílu 2x5 undir þessari pressu er ekkert grín. Ef það fer inn í þá er útskotið farinn. Og það stingur einhvern veginn alltaf þegar maður sér andstæðinginn taka doppul 5 eitthvað svona. Leiðindi. Maður er að hugsa bara farið inn í. Halli lét ekki spyrja sér tvisvar að þessu. Halli er hann bara... hikaði ekki eins og smá. Skellt honum bara í 205. Algjörlega. Takk. Halli hann er bara gríðarlega innbyttur og það er eins og sé í rauninni alltaf sést ekki á honum stress. Ég held að sé erfitt að vera stressaður þegar maður er svo kallaður underdog. Jú. Vissulega margir sem segja að Björn Leon ætti að vinna þetta mót. Og það er alfarið undir honum komið. Ef hann spilar á því leveli sem hann getur spilað á, þá fær hann léttilega með það. En það er alltaf menn sem vilja stoppa hann. Já, algjörlega. Við viljum fá alveg leikið hérna. 81 á Birni. Halli virðist vera að skora ágætlega í leggjunum sem hann ákastið. En hann er ekki að ná að framkvæma einhverja töfra þegar hann er að kasta gegn kasti. Nei. Og það getur verið svo gríðarlega mikilvægt að ná að brjóta kastið einu sinni og í rauninni setja andstæðinginn bara upp við vegg. Segja, herri vinnu, nú eru þú að vinna hérna allavega 2. Og síðasta þarna hjá Halla, nærmum í 320. Nú er salurinn gjörsamlega á Hallabandi. Og hann elskar það. En hann er rosalega innbyttur. Björn kemur sér niður í 122. Nú verður Halli að finna. Hann er búinn að loka eða 3-1 en hann verður að reynir þarna 18. 58 gerðir. Og Björn þarf ekki að byrja á 18 leiðinni. Hann getur byrja bara 20. Gerir það. 62 eftir. 3x10. Stillir sig bara af. Hann vill fara... Margir hefðu byrjað þarna í búlinu. Það sem að grænt búl skilur eftir bara 97 sem er 319 toppur. Æja, smá pressa á Halla, ekki nóg samt. Nú er það bara 7 og toppur gerir ráð fyrir á Birni. Hann vill stilla sig af í toppinu hvert einasta mögulega tækifæri. Nei, hann fer í 16. Heyrir smá flaut úr salnum. Já, sko hann vildi skilja til 2x20 á hann. Hann hættir við núna eftir hann klikka á einfaldareitnum og þetta er bara að fara í hausinn á honum. En Halli er bara alls ekki að hræðilega heimsókn. 13 gerðir, engin pressa, þannig séð. Hann á 3 pílur á 2x8 og hann er ennþá, þrátt fyrir þetta sé búinn að vera pínu skrapp í síðastu leggur kannski hjá Birni, en síðastu 2, þá er hann ennþá með meðaltal 10 yfir Halla, 74. Frábært meðaltal. Það sýnir einfallega að hann er að skora á meðan að Halli gerir það ekki þegar hann á kasti. Hann er brjál. 8 gerðir. Það er 3x19 fyrir Halla. 74 eftir. 2x10. Halli!
Hann kastaði í síðustu pílunni mjög hratt og hún endar í 6. Og skilur sig bara eftir í 2.7. Skipti kannski ekki öllu máli en hann hefði átt að gefa sér smá meiri tíma. Ég veit að Halli vill vera í rytma og kasta þessu hratt en þarna var hann og fljótur á sér og það lýsir sig bara best í að pílun enda í 6 en ekki 2.10. Kostur og gallar að vera svona rytmaspilari og spila hratt. Ég styð Halla í þessu alveg í gegn. En er hann í vírnum? Nei, þetta er ekki nógu gott. Og Nei. hann kastar þessi síðustu pílu allt öðruvísi en hann kastar venjulega. Hann er virkilega pirraður. Spurning hvort að Halli splitti þessu einfallega, fari í 6-una fyrir 2. Fyrir beint í eða þetta. bara beint í þetta. Þessi verður að fara inn. Og nú eru þessir ágættu herramenn að fara aðeins illa með meðaltalið sitt með því að vera að staldra svona lengi við útskotin. En er hann að setja þetta nánast á sama punkt hana. Spurning hvort að þetta sé bara þægilegra fyrir Björn, skipta eins og Ég reitt. held að sé bara fegin. Eða ekki. Já, þarna var kjarnir sænska finnst mér. Gamla góða pyrringsklappið og hrein sænska töluð á sviðinu. 2x2 fyrir Halla. Nei. Nú verður annarkvort þeirra einfallega bara að hitta 2-reitinn og núllstilla þessa viðureign og halda áfram í næsta legg. Já. Björn er að gefa sér alveg rosalega góðan tíma í þetta sem ég held að sé bara allt í lagi. Það hefur ekki virkað þegar hann hingað til að drífa sér bara spjaldinu og taka þetta. Já, og hann er ánægður með. Þarna hefði einhverjir hrist hausinn á maður píluna. Þetta tók svo langan tíma en hann ætlar að gíra sér bara í gang. Þarna sko, þetta var rosa tækifæri til að Halla að komast í 3-1. Hvernig Halli Birgis kemur tilbaka eftir þetta? Frábær heimsókn af Birni. Halli náttúrulega bara klúðra alveg sko allt á mörgum pílum til að komast í 3-1 á móti Birni sem væri ótrúlegt. Þetta var óeðlilegur leggur, síðasti leggur, þar sem að Björn er með 39% útskottsprósentu á mótinu hingað til. Algjörlega. Og Halli Birgis er þarna aðeins fyrir neðan í 31%. Þannig að þeir eru ekkert að klikka svona vanlega mörgum á þreifundum. Flott síðasta pílan. Og síðasta þarna. Og það sem ég hef búin að vara að skoða í dag er í rauninni útskottsprósentan hjá þessum toppspilum sem er í kvöld. Í rauninni ég held að 5 af 8 séu í toppnum, bara topp 8 yfir útskotin og eru þetta að daðra við 30-50-40% útskot sem er algjörlega frábært. Sérstaklega yfir svona langt mót og marga leggi. Það er bara það mikilvægast í þessu, að ná að klára leggina. Björn Leon í þægilegri stöðu í legg gegn kasti. Hann fær allavega 6 pílur í að taka út 142. Reynir hérna skemmtilega leið, allavega 2 sinnum í þrefaldan 17 og það skilur eftir toppinn. Já, frábær leið. Hann er svo sem ekki Luke Littler, hann náði því ekki. Halli reynir hvað hann getur til að koma sér neðar. Þetta er bara þrefaldur 20 fyrir Björn, nei. Skelfileg píla. Skelfileg píla, útskoti farið, 99, ekki hægt í 2 pílum. Og nú er hann bara að stilla sig af sem hann gerir frábærlega og skilur eftir 2x10. Spurning hvað Halli gerir, alltaf byrja ekki bara á reyni að 3x20. Þá er hann 3x14 fyrir toppnum. Þessir hann að langt í 11 og hann er 8. Það er að stilla sig af, 3x13. Ok, skilur eftir 20. Halli eins og Björn Leon. Nú er það spurning bara, hvort er útskotinu? Halli þarf aðeins að... Þetta er ofrætt. Tvöfaldur 5. Og alveg í vírnum en eina ferðina. Það er úr! Nú verður hann Halli að grípa gæsina. Þessi er alveg góð merking. 2-5, eins og áðan. Það gengur ekki í þetta skiptið.
How do you require 5? Þetta með verri tölunum sem hægt að eiga eftir And score. Það sprengir þetta. fyrir leiknum. You only Að require hitta í 5. 1 og svo 2x2. Sumir af þessum bestu, til að mynda Michael Langorven, vill fara í 3 og 2x1. Finnst hægilega að vera þarna uppi, heldur en í 2x2. Ég held að hann gera það ekki, Björn. Ég held að hann fari í 1. Þá á hann sénsinn aftur ef hann fyrir inn í 2 núna, sem hann vissulega gerir. 2x1 og tekur það. Þetta skrappi, en hann að vinna 3-2. Það það sem skiptir öllu máli. En hann þarf að spila enn betur ef hann ætlar að vinna mótið hérna í kvöld. Halli getur nagað hans í handabyggina, hafi ekki verið búinn að taka allavega 1 legg í viðbót og kom bara vera rauninni yfir í þessum leik. Já, klárlega. Núna þarf Halli Birgis bara að gera þessi í brók. Já, Taka bara senustu 2. Það ekkert annað í boði. Nei, það eina sem gengur hérna af mótið svona góðum spilunum þegar þeir eru off. Björn bara eiga off dag á doubles á 201. Og þá var Halli í rauninni að gera það líka á móti og það bara gengur ekki. Enn og aftur hann að missa pílu í 3 þegar hann að reyna að svissa niður í 3x19. Hann bara kemst upp með það. Halli ekki að refsa á móti. Nei. Nú kaupum við eftir smá gæðum. Fyrir 36. Nú verður Halli einfallega að fá 2 í 3x1. Byrjar á einum. Nærmið niðurbót. Uppi áfram. Það er dýrt að missa þessa pílu í 5 hana. Síðasta bjargarnum. Þeir eru báðið dálítið í þessu að missa þær aðeins svona í 1 og 5 og ná svo mögulega að redda sér með síðustu pílunni. En núna erum við komnir undir 300 skorið og þá þurfum við að fara að hugsa um uppsetninguna á útskotinu. Já. Björn getur svolítið bara smá sjálfins kannski kennt þetta. Pílunarnas lenda alveg beint í spjaldinu rétt fyrir ofan og hann kastar henni bara beint í. 100+ hjá Halla, setur hann í góða stöðu. Það ekki að hitta það því miður. Það verður óheppinn þarna Halli. Nú er Björn að fá gott skor. Spurning hvort hann skiptir niður núna eða haldi sig við. Eða fari jafnvel búlleðina. Hún gerir það. Skilur þá eftir 76. Vel lesið hann að. Þetta gerir Björn vegna þess að því að fyrir búllið þá þarf hann bara núna eina pílu í 3x1 til að fá 2 í 2x og hann fara alltaf útskot núna ef hann heldur sér beint. Þarf ekki einu sinni í 3x, getur farið single og 8 og eina pílu í hendi. Frábær notkun á spjaldinu að fara búllið þarna. Staðan fyrir 81 eftir en þessi píla drefur þetta svolítið 3x19, hann rétti sig af 2x8. Þetta var fyrir leiknum. Svo góð tilfinning þegar hún að rétta það með pílu 2 eftir að píla 1 fer svona til hægri. Halli vissulega í útskoti, nær ekki að er þetta fjara út hjá Halla, hann er þrjöföldum að setja pressu. Björn bendir eitthvað út í sal núna. Hann er pínu stressaður, ég sé það bara, við sitjum hérna alveg upp við sviðið. Horfir lengi og vel á reytinu. Þetta er náttúrulega reytinu sem hann var að reyna við á hann í einhverja 10 mínútur. Og aftur kastar hann rétt út fyrir, þetta er samt góð merking, getur hann nýtt hana? Nei, hann fyrir hinum megin við. Hann vill ekkert vera að kasta 284, hann er í bölvuðu brasi með hennar reyt. Nú er Halli, eina sem Halli getur gert, þetta er að verstaði píla, það er að bíða og vona hann hitti ekki. Og hann hitti!
og tekur í rauninni Halla Birgis vagnir í andlitið á honum. Björn Leon komin í undanúrslit, 4-2 sigur á Halla Birgis sem fór illa með bara rauninni frábæra stöðu í þessum leik til að sigra. Og Björn gíraður, sjáu það. Sá ánægður með sig eftir vonbrigði í fyrra. Þeir tala þetta saman, það allt í góðu hjá þeim. Þetta eru heiðursmenn, íþróttamenn. Björn var svona, gekk ekki salinn með sér en hann var bara fínasta í sesongum í honum. Næsti leikur Vítor Tjarúa móti engum öðrum en Viðari Valdimarssyni. Rosalegur. Ég held að það verði rosalegu leikur. Það verður það alveg klár. Og sigur verður þar, mætir Nonna frænda í undanúrslitum. Gefum Dóra Ká aðeins orðið og kom inn aftur. Það góðgerðarleikur Sjalli Palli og það flest öllum ykkur að þakka. Við söfnum saman 136 180s í gær og í dag. Hvað heyra þessi ykkur? Það Tengir, Skógarböðin, Eyjabiti og Vífilfell sem ætla að gefa 5.000 krónur fyrir hvert 180 og það þýðir 680.000. Sem fyrir allt í góðgerðarmál í fyrra gáði hetjurnar, sjáum hvað verður núna. En við þurfum að fara að kveikja þessi í salnum. Við ætlum að skipta þessi í helminga. Má ég sjá hana hérna helming? Eeeeó! Má ég sjá hana hérna? Eeeeó! Má ég sjá svalinnar? Eeeeó! Má ég sjá allan salinn? Eeeeó! Eeeeó! Oi! Já, herðu, gefum næstar á svið John McDonald! En hvað erum við að fara að gera? Við erum að fara að spila! Are we there? Yes, good. Are you having a good time? Big thank you to Epic Bet, who at this present moment in time, they have a free €25 bet for you. Use code EPICSHALLY. Epic Shally. You will get a free bet, €25. Thank you, Epic Bet. A free bet for you. Use the code EPICSHALLY. And now, we continue the action with quarterfinal number 3. Are you ready to make some noise? Time to meet the players. From Iceland, would you please welcome Vidar Verdimarsson! Forces
are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Killing in the name of. Killing in the name of. And now, ladies and gentlemen, please welcome to the stage, Vitor Næsti leikur Vitor Charrúa á móti Viðari Valdimarsinni. Frábær inngöngu á kaupunum og sjáum við Vitor. Hann í áhugaverðum jakkafötum og var í Lopels. Þetta karakter. Vitor var hérna í fyrra í 8-manna úrslitum og í rauninni tapaði fyrir Friðriki Jakobsinni, gamla refinum. Og klúðraði þar fjölmörgum pílum til að vinna leikinn. Hann hefur verið lengi í sportinu og hann í rauninni elskar alla athygli sem hann fær. Hann elskar að spila á Akureyri, hann nú sagt með það og vann til að mynda úrslita kvöld hérna úrvalsdeilda kvöld hérna á Akureyri í 2024 og hann vann úrvalsdeildina nú sama ár og vann hann á 2022 líka. Hann tvisvar orðinn Íslandsmeistari. Gert þetta þannig séð allt. Vitti með salinn gjörsamlega á sínu bandi eins og þið heyrið. Þetta algjör í rauninni meistari hérna í pílu deild Þórs. Spilaði í úrvalsdeildinni 2023, gert helling fyrir sportið. Farið erlendis, fór í Q-skúla að spila. Flottur spilari og spurning hvernig hann pluma sig á stóra sviðinu gegn Vitori. Já, fyrst og fremst báðir flottir píluspilarar, mjög mismunandi karakterar. Miðað við inngöngulagið hægt að bara miða við þau að Vitti hérna fyrir business. Killing in the name of, mögulega væri ég pínur hræddur ef ég væri Vitor. Já, algjörlega. Og Vitor byrjar á 96 og takið svo eftir hvernig Vitor, eins og við nefndum hérna fyrir útsendingu, hvernig hann heldur á pílunum, hann heldur nánast í oddinn. Rosalega framalega. Og hann tekur sér sinn tíma, fer upp að spjaldinu og horfir á það. Kastar bara svona nokkuð hægt og töltir svona eftir pílunum í rólegheitum. Getur verið erfitt að spila við hann. Heyrist hérna í salnum að Vitti sé Þórsari, hann hattar Káa. Veit ekki með það þótt að ég vilji meina það sé satt. Já. Hann Þórsari í pílu. Heldur betur. Búinn að vera eins og nefnir mjög mikilvægur í sporti hérna fyrir norðan og einn af aðilum hérna í bara píludeildinni hjá Þórsurum. Hefur svo sem alltaf lent pínu á vegg þegar hann mætir Davíð Erni Oddsinni, formanni klúbbsins. Já, það hefur verið svona upp og ofan. Tökum enga málstað hér. Nei. En við óskum bara eftir góðu pílukasti. Já.
En Vitti nú svo sem vinnir nánast allt sem hættir að vinna í píludel 12 seldi. Við gefum honum það. Og frábær manneskja fyrst og fremst. Sjáðu þið fyrstu pílunni á Vitta. Hann svo stabíll þarna uppi á Vitti og svo elskar hann toppinn. En svo það líka í rauninni það góða við henni. Honum samt í rauninni alveg sama hvaða tvöfaldar reit hann fær. Hann hugsa bara að hitta hann. Já, hann lætur bara vaða. Nú þarf Vitti að setja sig upp í fínni tölu. Allan einn þrefaldan. Weber í 60, ekki komin í útskot. Menn að Vítor ennþá bara í hafnarfyrirnum, 220. Jú, hann bara heima á slóðunum. Kemur sér ekki niður í útskot. Viðar Valdimarsson hefur núna allavega 6 pílur í hendi fyrir 174. Ekki nokkuð píla 2. Hann þarf að nýta sér það. 58 gerðir allt í lagi en hann hefði viljað fá allavega 3 þarna. 116 er gerðilegt fyrir hann. Vítor bara, hann kastar í 5 eins og hann sé að fá borga fyrir það. Það er alveg rétt að segja hans á hana. Reynir svo að fara í búlli. 116 getur verið bara þægilegt og það í rauninni bara einn þrefaldan. Þetta er 19 en nú þarf bara 19 á toppur. Hann hittir hann, 19 á toppur. Hann veit það alveg. Hann vil vera viss og að passa hitta ekki þrefaldan aftur. Glæsilegt. Toppurinn. Þessi var ansi há. En Vítor á 155. Þetta er alveg rosalega erfitt útskot sem ekki að fara út. Hann hefði þurft 3x20, 3x19 og 2x19. Það er meira en að segja það. Og spurning hvernig taugarnar á Viðar eru. Byrjar alltaf aðeins ofar. Vinnur sér niður. Fín merking. Missir hann til hægri í 2x1. Vítor hefur tekið út 96 milljón sinnum. Spurning hvað ætlar hann doppul. Doppul 20 eftir. Toppur eftir. Þetta hefði verið statement útskot eftir hennar legg sem hann var bara í tómi og basli. 3 og doppul 8 núna. Doppul 1. Fer út fyrir Vitti. Þetta var ekki nóg gott. Nú er það bara toppin fyrir Vítor. Hann elskar toppin og hann hittir hann í fyrstu pílu. Eins og ég sagði hérna útsetningunni fyrir árið síðan. Vítor Tjárú elskar að lappa upp á píluspjaldi og það stendur 40 á spjaldtölunni. Hann elskar það. En þetta er Árni eins og við höfum bara talað um áður í útsendingunni að það er bara þessir, hvað ég má segja, þessir underdogs sem að þurfa að grípa gæsuna þegar þeir fá sénsinn. Að Viðar tók ekki sinn séns þarna, því miður. Nei, Vitti alveg, hann smá underdog í þessum leik en þetta er frábær spilari og þeir hafa oft spilað og Viðar alveg unnið hann og í rauninni verður svektur með að hafa ekki tekið hennar fyrsta legg sko. Það er líka svolítið bara upp á sálina að gera, taka fyrsta leggin og koma sér í smá gír. Það hefði verið mjög sterkt fyrir hann að brjóta kastið þar, en nú er það bara að halda kasti og brjóta næst. Og það er kannski verra fyrir Vitta að tapa fyrsta leggum en Vítor svona, hann mjaldar þetta bara áfram. Flott fyrsta pílun á Vitta. Er að missa pílu 2 svolítið vel fyrir neðan þrefaldarreitin í staðan fyrir að ná merkið og setja hann inn í. Ég held að best fyrir Vitta væri að ímynda sér að hann væri að spila við Davíð Örn Oddsson. Í Laugagötunni. Á myndan að rífur hann upp á annar level. Já, algjörlega. Þá kemur nýja kastið fram. Það er virkilega mjúkt. Nýja kastið er alvöru skepna. Mér sýnst Vítor við einhverja eldgömlu kasti í pílunni að fara út um allt. Það er reyndar 3x20 í síðustu pílunni. Þetta flott fyrsta pílan og missir hann aðeins til vinstri. Ekki nú ánægð með þessa útkomi eftir fyrstu. Það er svo sárt eftir fyrsta pílan verið 3x20 að ná ekki meira. En ég veit ekki hvað Vítor mann kastu oft í 5, ég hef aldrei séð það.
Viðar er samt 60 á undan honum, Aftur. 80 með þess að koma. Það er ekki að fylgja sig en skilur seg. Það er 140. Reyndi þarna við toppinn fyrir 160 útskoti. Fór rétt undir. Vítor er lágt á eftir og kemst ekki útskot hérna. Jafnveg þá hann heiti þrefanaritt. Nú þarf Vitti að anda aðeins. Já, hann veit hann á allavega. Smá inn og út. Hann á 6-9 pílur í þetta og nú er hann að enda í sko, þetta er ekki nógu gott. Spurning hvort að Sprengdu þetta bara. sprengi þetta eða reynir bara að splitta þessu. Ekki alveg nógu ákvörðin eftir að higgið og stoppið að reyna svo eftir allt sem hann að kasta í doppelfeima því nú þarf hann að eyða heilli pílu. Ég er rétt að segja af. Það er gott að vera vittur eftir á. Heldur betur, hvað erum við að segja? Við erum hér upp í stúku á meðan hann er á sviðinu. Algjörlega. Og sprengir svo að þetta er dýrt. Það yrði alvöru blautuski andlitið að fá þetta útskot á sig. 380 fyrir búlunu. Finnur það ekki. Hittir ekki. Heldur sig líka 86 þar. eftir. Hittir ekki einu svona 18 eftir það. Kom hann segir Víti. Og sprengir þetta aftur. Nú er eitthvað stress í gangi. Alveg típist að geta ekki hitt einn þegar maður þarf þess loksins. Vítor er í 78 núna. Hann er að missa píluna bara út og suðu, vestur og austur, ég veit ekki hvað og hvað. Norður og niður. Víti getur ekki látið þetta úr sér greipum renna innan ferðina. Æja, Víti, 202. Æ, það er ekki klárað. Vítor á þá þægilegt útskot eftir. Feitur 18 fyrir 2 pílur í toppinn. Toppurinn. Og tvöfaldur 10 fyrir 2-0. Og hann tekur Það það. er rosalega erfitt að standa. 2-0 Vítor Charrúa. Rosalega erfitt að horfa upp á þetta fyrir Vita. Ég held að Vítor hafi á 243 eftir þegar Viti var að vera byrja að reyna við doppel 10. Og hann hugsaði eflaust til þess að það hefði verið betra að springa þetta með hann, en svona er þetta. Og Vítor byrjar næsta legg á 140. Það er bara rýtingur. Hann ætlar að hlaupa með þetta. Píla 2 er svolítið að svíkja Vita. Sextíu gerðir. Nú þarf Viti 2 þrefalda. Missir hann til vinstri. Það var ekki rétt í 30 reytinu sem vorum að leita að. En það er bara, hann verður Skorar bara bara með 40. hausinn upp. Það er þetta að svekja sig eftir og nú verður hann bara að setja allt í þetta. Og hann að gefa Vítor í leik, af því þetta er hörkuleikur. Vítor er að spila á 56 og Viti á 53 og það er náttúrulega þessar útskottstilurinn aðalega hjá Vita sem eru að draga meðtalinn niður hjá honum. En Vítor er bara að skora hræðilega. Einungis 40 gerðir hjá Vita. Viti með 2.40 í röð. Á þessum fyrstu pílum er hann bara búinn að skora 161 stig. Það er bara ekki nóg. Nei. Ekki á þessu leveli. Og nú er hann að missa þetta í einn. Aftur og aftur og hann er ekki sáttur með þetta. Fyrsta píla góð hjá Vítor. Nær hann að fylgja svo eftir. Nei. Æja. Þriðja píla mjög góð. Nú veit ég að skipta sér til eina svarta fjögur. Já, og hún fer beint í 320. Ég geti að setja bara alla svarta. Sýnist það. Þannig að ég er fyrsta pílun að Vita ofta að skila sér. Nú hann fer í 10 og topp. Núna Vítor 50 eftir núna. Hann Hann er í 313 og hann tekur það út. Hann var í 313 og hann fór í doppel 12 og það er 3-0 á augabræði fyrir Vítori. Og hann er ánægður með þetta en hann veit að hann er að spila langt út í getu.
Frábær fyrsta píla hjá Vítor. Og þetta er líka það sem að Vítor hefur í rauninni, þó hann sé að skora illa og þá er hann eitthvað svo rólegur á sviðinu og hann sýnir engin viðbrögð, hann sýnir í rauninni anstæðingnum aldrei, hann sé pirraður eða eitthvað slíkt og svo þegar hann kemur á útskoti þá í rauninni bara hittir það þó hann sé búinn að vera að spila illa í leiknum og það er að hjálpa honum svo rosalega mikið. Já, hann er ekki að sýna mikil viðbrögð og viðar við einhverjum lélegum skorum. Hann er svona típan sem ef hann myndi til dæmis missa flugi, myndi ekki hann myndi ekki hafa mikil áhrif á hann. Nei, hann myndi bara taka ferjuna. Já, það er hægt að fara sjóleiðin alltaf, það er alltaf möguleiki. Frábær skipting hjá Vítor. 96 gerðir. Það fylgis eftir en vel gert samt. Nú er það aldrei fyrir vita. Aftur í fyrsta pílunni 3.20. Þetta er að gerast allt of oft að fyrsta pílunni fyrir 3.20, svo eru kannski 85 eða 76 eða eitthvað slíkt skorað í staðan fyrir 100 eða meira. Og nú er Vítor að leika saman leik í rauninni. Ná að fylgja þessu eftir aðeins með þriðju pílu. Nú var hann að halda sér beint, gerir það 100 skoraðir, hann er komin yfir báðir í risa útskoti. Spurning hvað leið Vítor fer, það byrja ekki bara 3.20, fyrir á 17, það fyrir 17. Fyrir líklega í búli núna, ef hann fyrir grænt, fyrir í rautt. Það ætla svo aftur þarna niður, skora 69. Reynir að stilla sig upp. 73 eftir. Þetta fyrir ekki út hjá Vita núna, þessi líklega í 1 metra fjær út. Nema skilur sig eftir í Sjanga í útskotinu. Jú. Og það er bara 208 Vítor, hann vill ekki vera þarna spjaldur en hann er þarna. Og hann líður betur þarna. Fyrir leiknum. Já, fyrir leiknum. Komið 4. Hann tekur það. Vítor Tjarúa tengir sig áfram í undanúrslit. Sjallipalli með 4-0 sigri. Við kannski erfitt að segja þetta hefur verið 4-0 leikur. En þetta fór 4-0. Það voru útskotin sem urðu Vita að falli því miður fyrir hann en bara frábær reynsla fyrir Vita að taka þátt í þessu eftir allt frábæra starf sem hann hefur unnið og fá að lappina á sviðið með sitt besta lag. Hárrétt og þá er fyrri undan úrslitin komin á hreint. Það er Vítor Tjarúa á móti Nonna frænda. Það er alvöru leikur og næsti leikur er Alexander Veigar á móti Halla Egils. Ég heyri velli sjálfur mér, við ætlum að gefa salnum aðeins orðið og heyri mér grötti smá. Ég er með nokkur bjórkort hérna. Fyrstur úr að ofan fær kort. Já, það er kort. Þið fyrir að halda ykkur úr að ofan. Já. Þú er að halda þér úr að ofan. Kort er hér. Komið sæl. Gefið Magna gott klapp. Gefið Magna gott klapp og bjór. Þetta er svolítið eins og skímóball í Sjallanum í gamla daga. Það var aðeins minni óregla. Ég átti bara að láta ykkur syngja eitthvað, eru þið tilbúin eða? Ég sá hana í horninu og mána bara og myndi mig á.
Ég skellti krónu í djúboxið og hækkaði. Mjög gott. Hún þagði bara og lagaði á sig neglurnar og þóttist ekki taka eftir mér. Í hægðum mínu labbaði á borðinu og hvað sagði hann? Tilbúin! Kættu mig! Ég veit þig! Ég vona að þú segir ekki nei við mig. Hvað? Það er einu sem Oh, I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man walks up. I'll stoop fall down. Get me up, da da. Up, up, ba-da-da-da-da-da-da. Up, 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 ba-da-da-da-da-da-da. Ok, einhverja konur inni eða? Já. Ok, ég gleymdi ykkar part, ok. Eftir ekki að áhæra Ég er ekki stelpur, come on! Mér finnst þetta að klappa fyrir stelpunum, en það var geðvægt. Lóði laðast á mig, bráði verið að þessar kappskipta línur. Hérna er stegin myndin þín. Lóði laðast á mig, bráði verið að þessar kappskipta línur. Hérna er stegin myndin. Ok, er einhverjir mennskælingar inni? Nei. Það þarf alltaf að prófa þetta hérna þegar maður spilar á Akureyri. Stundum virkar þetta, stundum ekki. Ríðum og, nei, þetta er ekki þetta. Hesta Jói, hann var hannur gata sér, engan vita. Það var einhverjir, ef að einhvern skildi. Það meitar, beintar og þeim. Það heyrðist ekkert í ykkur. Það var það. Það var ég. Ef að einhvern skildi fólk að þetta mynd að skjóta. Gott, það var hitt líka. Glóðin í öskri og flammur. Þessa er lakken í flöskunni. Við komum. Það eru hlutfallslega líkur á því, já. Country road, take me home to the place where I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home. Oh. Country road, get me there tonight. Oh. Country road, take me home to the place. West Virginia, Mountain Mama. I just killed a man, put a gun against his head, pulled the trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, and now God, I've thrown it all away. We want the mama, come on! Oh! Yeah, darling, I didn't mean to make you cry, but if I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. How hefty, man. Where it began, I can't believe it's growing, and then I feel it's coming. Ég kann ekki texta með þetta lag, það kann það enginn. Fyrir var viðlagið og hands. Má ég sjá okkur hendurnar.
touching hands, touching me, touching you. Þið voru með snerta einhvern fjartan. Ok, take me, shake. Good time never seems so good. Ok, þetta reyndar alveg snarbrjálað partí, maður. Herðu, að ég spila meira það, fyrir ég, þú veist. Ég veit að hvað pásan er löng. Eitt viðbót, já. Tjóð, þetta er rugga. Það er bara þú, sko, við veit ekki, we go way back, sko. Ég á vesturleiðinni, á heiðinni, og 110, ég má ekki verða og sigga. Það er fagnaði mikið vegna opnunar, fluggrillsjoppunar, og svo ég fór, og ég fattaði bara fyrir eitt, svo syngjum við saman, og einn, mannstæð. Mikið líður vel út, baby. Takk. Mannstæð eftir mér, hvað er búin að vera öllu sitt ár? Sko, ég er að fatta það að þegar hann tekur svona mynd aftan á mig, þá er rassinn á mér ekki sérstaklega að fatta þér, ok? Mannstæð eftir mér, mikið líður vel út, baby. Ó já, mannstæð eftir mér, hvað er búin að vera öllu sitt ár? Búbadúdú, hvað er búin að vera öllu sitt ár? Hvað er búin að vera öllu sitt ár? Við sjáumst aftur út í næsta leik. Ok! Við erum að fara inn í síðasta leiki núna, svo kemur tímundna pása, það er komin hiti í húsið, Shelly Palli maður heyra þessi í gang! Það er enginn hérna inni að spila handbolta, hann er ekki að keppa í judo, hann er ekki í nefaleikum, því við hérna inni, við erum að spila Ég heyra ekki ykkur, við erum að spila John McDonald, give it a show! Rightio. Let's continue the action. Good people, back to your seats, please. Everybody take their seats. Keep the gangways clear. We are going to put on our final quarter-final. Here we go. Ladies and gentlemen, please welcome back onto the stage your referee in charge of the action from London, England, Mr. Ross Ray.
it's time to meet the players. Quarterfinal number 4 to complete our semi-final lineup. Would you please welcome, firstly, ladies and gentlemen, Hallie Ayles. Would you please welcome Alexander Vega? Jæja, áhorfendur góðir, það var að næsti leikur. Alexander Veigar Þorvaldsson á móti Halla Egils. Tveir frábæri píluspilarar, Alexander Veigar líklega sá sterkasti sem við Íslendingar eigum í dag. Alexander er náttúrulega ríkjandi Sjálli-Palli meistari, vann Matthías Örn 5-1 í úrslitaleiki fyrra. Bara frábær, hann er búinn að vera að spila á PTC Nordic og Baltic Tournum. Alexander safnar fullt af stigum þar og hann er bara búinn að gefa það út að hann ætlar að fara til Alli-Palli, úr Sjálli-Palli, beint yfir í Alli-Palli og spila þar við þá allra bestu einn daginn, fyrir en síðar, og spila náttúrulega við Luke Littler, heimsmeistara, sem sagt bara hann spilaði við Luke Littler á heimsmeistaramóti ungmenna, tapaði 5-2, tók 2 leggi af heimsmeistaranum og gerir nú aðri betur. Halli Egils, einn okkar sá ástsælasti píluspilari, mætir hérna í Víkingsbólnum, þetta mikill víkingur. Hann er núverandi úrvalsdeildarmeistari og vann úrvalsdeildina líka 23 þegar hann var haldinn í fyrsta skipti. Svo var hann Íslandsmeistari einu sinni 2016 og þetta er algjör toppmaður, það er engum illa við Halla Egils og ég held að fá hann bara frábæran leik hérna á milli þessara tveggja höfðingja. Já, þetta er eins og við tölum hérna í byrjun útsendingar, sennilega jafnasti leikurinn á blaði og bara viðureign sem við höfum beðið eftir og þeir byrja báðir á 100. Bara Tonni hérna í fyrstu heimsókn, báðir, vel gert. Og hann næsti því 180.
gríðarlega áhugaverður stíll hjá Alexander. Hann spilar rosalega hratt og veit algjörlega hvað hann er stattur á spjaldinu í hvert einasta skipti. Hann er bara gaman að þessu. Og skori bara 24. Sjáðu Alexander fyrsta pílan. Hann verður sér fyrir niður núna. 96 gerðir. Halli er í rauninni alveg andstæðan við hann. Hann svona lappar rólega upp á spjaldinu, miðar alveg á það. Og lætur svo vaða. Þarna finnur hann 2-3-20. 125 gerðir. Og tæki eftir pílónum hjá Halla. Þær eru í rauninni alveg sléttar. Custom made fyrir kettlinn eins og einhver sagði. Og þess að segja, hann lætur gera þetta fyrir sig alveg þráslega. Það er ekkert gríp á sig, allavega síðastir í vissi. Þetta eru kosmopílur. Og bleikar fallega fjaðrir. Spurning hvort að Alexander sé eitthvað búinn að vera að skipta pílur og hann var nú með alveg bara svartar. Já, hann var með Paul Lim hérna fyrir ekkert svo lengu. Var að skipta, er alltaf eitthvað að skipta, segir hann. Ekki best að vera alltaf að skipta pílur. Það er alltaf svoleiðis. Já. Ég held að, allavega þeir bræður Halli tekur fyrsta legginn. Halli Egils. Gleymdum okkur í gjammið þarna. Halli Egils stóð bara að leggja með hann. Það má ekki líta á honum. 58. Og þetta fer frábælega á stað. Þeir eru báðir hann í kringum 80 meðalskor. Sjáuði Halla hvað hann er yfir. Hann er náttúrulega fjöldótt staðið upp á sem sviðum bæði hérna á Bullseye og ég veit ekki hvar og þekkir þetta inn út. Og hann er lítið að stressa sig, horfir út í salin, bara veifar í vini sína, sleikir puttana, hendir í 180 líklega næst. Ekki alveg. Það er áhugavert að fylgjast aðeins með Alexander Veigar. Hann virðist vera einn af þeim duglegustu í því að skipta reyti ef hann líst ekki almennilega á hvar pílan liggur. Þá er hann bara duglegur eins og þarna, skipta bara niður. Og hann er mikill 218 maður. Hann reynir að fara í 218 við svona flest tækifæri. Þess að ef hann ætti 56 þá er hann að kasta í 20 og doppul 18 yfirleitt í staðan fyrir 16 og topp. En Halli Egils, maður sem er búinn að spila þessi íþrótt í ykkur 20 ára, hann hatar toppinn. sem sýnir sig kannski best í því að hann á 57, þá reynir hann frekar að kasta í grænkúl á 32, þetta er 17 á toppinn, sko. Já, hann einfallega vill ekki skilja eftir toppinn, það er eitthvað, þetta er bara mismunandi eftir mönnum. Algjörlega, sem er áhugavert eftir öll þessi ár og því að þetta er rauninni það toppinn sem er auðvitað að skilja eftir að þetta er hæst fyrir utan búlið. Sjáum að Alexander er hérna 100 stigum á undan honum. Og það fikk í búlið þarna fyrir þrefaldan 18. Hansen setur þetta vel upp kallinn. Skilur sig eftir í 32 og virðist hafa nægan tíma. Það spurning hvað postnumur Halli kemst í. 85 gerðir. Alexander required 32. 2.16 fyrir Alexander. Það er nú eiginlega bara fyrir hún. Hann svo sem þurfti ekki að taka át núna, hefur nægan tíma. Halli er ekki komin í útskot. En nú geti pressan komið. Já, setur pressu. Alexander requires 16. 204, hún líður vel aðna. Og þetta er svolítið hann talað. 218 þetta er náttúrulega bara gliðin og hans upp á sveit sem er 218 sem ég nefndi hérna rétt aðan. Halli vill vera niður í vinstra megin á spjaldinu, 216, 208. 180, Halli Egils. Og við leifum Röspri að sjálfsögða að kalla það og við fyrir að gjamma hér. Þetta viljum við sjá. Meira. Röspri þakka fyrir sig og kveiki gjössulega í salnum. Það er bara svoleiðis. Þetta fer langlega með að verða okkar besti leikur hingað til í kvöld ef framfer sem horfir. 59. Og þetta er svona nýja kynslóðin í pílunni Alexander Veigar. Þið sjáðu svona hvernig hann bara nálgast spjaldi, hvernig hann kastar hraðinn á honum, hugsunarhátturinn. 41. Ekki góð heimsókn á Halla.
og píla 2 ekki nógu góð. 85. Halli með smá forskot í þessum legg. Gott forskot og getur aukið það vel núna. Góð heimsókn, 100-140 verður vel þegið. Góð seinasta þarna hjá honum. Síðusti. Já, ykkur lagði aðeins hjá Alexander. Sjáum að Halli hann með veðaskor yfir 81 nema að Alexander bara að fara að detta niður fyrir 70. 56. Já, það nátti Halli 80 eftir 2 pílur. Hann reyndi 3x16 til að skilja eftir 2x16. Í staðan fyrir að fara í reyna 3x20 eða þá 2x20 eftir þessu tölum á hann hafði á toppið. Og það sem það gera verkum, nú þarf hann 2 pílur eða 1 3x. Nú þarf hann að kasta aftur í 16. Hann vill þetta frekar. 216. Og nú þöggs ég góður boardmanagement hjá Alexander Vegari. Er hann í útskoti. Fór í búllið þarna í lokinn, græna búllið. Hann svo sem er ekki að nýta það. Gefur Halla nægan tíma. Og ef Vítor Tjarúa elskar að labba upp pílspjaldi á stundu 40 þá elskar Halli að labba upp á stundu 32 á spjaldtölunni. Yfirleitt hittir hann og hann kominn í 20 pílunarleggur, ágætlega vel gert. Og ég fell á stefni því að þetta síðasti anstæðingur sem Alexander Veigar 180 Alexander Veigar. Þvílíkur leikur sem við erum að fá. Þetta svarið sem hann þurfti, það bara svoleiðis. 45. Hann fór 4 pílur inn í nýju pílunarleikinn. Ég ætla ekki að gera kröfu á nýju pílunarleik en ég vil sjá stóran fiskinn veita. Það væri að sjá sénsinn. Já, það væri gaman. Nonni frændi getur tekið hann aftur. Heldur betur. Á meðan þeir komið sér í gott útskot hendum við shoutout á Tenerife. Það eru menn, magnamenn, æfinguferð. Þetta er orðið worldwide útsending hérna hjá okkur. Heldur betur og þar eru þeir allar sérstaklega 2 bræður veit ég. Miklu píluáhugamenn. Já, skipt í gríð og ergum pílur og skilja svo ekkert í þessu, okkur gengur ekkert. En svo gengur stundu vel. Já. Það má ekki taka það. Þeir eru frekar lélegir en áframgak. 26. Góðu 26 að það. Alexander. Já, þetta þekkja frá Greinvíkinni. Fáum við töfra frá Alexander Vegari, 140. Hann ætlaði átjánleiðina, 2-3-18 og double 16. Nú fyrir hann kannski í búllið, nei, hann reynir áfram 18. Þú þarft að vera mikill 18 maður til að fara þessa leið í 140. Þetta er skemmtileg leiðandi. Flestir hefðu farið í 60-60 og svo 20. Ja, boring. Förum við 18. Já, 3-20, topp. Nú er spurning hvort hann fari í hreinlega í 14 eða bara í 18 og skilja eftir 32. Já, skilja eftir 32. Ein píl í hendi. 34. Fer inn í 16, skilur eftir 16. 208. Hefur nægan tíma svo sem. Já, Halli situr á 199. Byrjar á 19 til að rétta að skora þess að hendur reyndar áfram þar. Já, skora 95, ok, allt í lagi. Alexander requires 60. Nær ekki að taka þetta út Alexander. 104 fyrir Halla. Það er alveg gerlegt. 3-18 núna, hefði skilið eftir 2-16, nær því ekki. 56. Og nú held ég að fá ekki fleiri tækifæri Halli. Alexander líður vel hérna uppi hægra megin. Þetta er góð merking. Enn betri. Og þriðja pílan í. Þetta var frábærlega útvært. Og við erum með jafnanleik, 2-2. 2-2, kemur ekkert óvart. Þetta verður að synda, þetta sé ekki jafnvel úrslita leikur. Já, eiginlega. Og Alexander virðist vera að finna sína fjöla eins svona betur. Já, síðsleið.
Það sem að kannski áhorfendur taka eftir með Alexander að það er í rauninni algjört frávik að Píla fari í 5 eða 1 eða eitthvað slíkt 3 eða 7. Hann er bara þarna 20-19 og hann er svo stabíll, hann er að vera svo beinn og það skilur honum rosalega langt. Frábær fyrsta Píla þarna, nær ekki alveg fylgjun eftir, en 100 gerðir, kemur sér niður fyrir Halla. Halli svarar. Já, Halli líka, frábær stilli og Halla líka sömulegir sem hefum ekki svo á því. Hann stendur gjörsamlega grafkjur meðan hann kastar pílunum og rauninni eina sem hreyfist er höndin, hægri höndin, fram og tilbaka. Sama hreyfing, búinn að gera þetta í fjölda mörg ár. Og þetta bara skila sig, þetta er bara æfing, þetta er aukæfing. Jæja, Halli skilur sig eftir í stóra fyrstnum. Það er spurning hvort hann nái að taka það út, stærsta útskotið í pílukasti. Upp með veiðistönginu Halli. Salurinn væri alveg til í að sjá það. Já, komdu svo með það. Nei. Hann draf þetta alltaf snemma. Ég hefði allavega viljað sjá fyrstu fara í. Já, en hann rétti sig vel að með síðustu pílunni, skorar 94. Þetta var óvanalegt hjá Alexander að missa fyrstu píluna í 1, sérstaklega á þessum tímapunkti með 100. Þetta hefði verið góð tímapunktur fyrir Alexander að taka út þar sem hann er að kasta, hann á ekki kastið. Fyrsta píla leitar á 13 núna, finnur það ekki. Og nú skilur Halli toppinn eftir. Alexander requires 73. Og 208. Það er ekki að nýta merkingu að það. Halli fær sénsinn á toppinn. Já, hann sækar sjálf hans upp í þetta Halli. Já, vill sann meira með. Stemmingsmaður. Þetta viljum við, já. Fyrir lágt. 2.7. Í výrnum Halli. Hann nær honum ekki. Ég held að Alexander Veigar mun ekki láta bjóða sig þetta tvisvar. 204, enn og aftur, tekur út, enn og aftur. Hún liði betur í 204 en Binni Leon. Ég held að það sé ótt að segja það. Hundra gerði, vel gert í Alexander. Halli bara svarar. Já, þetta er bara frábær leikur sem við erum að fá. Þetta er æðislegur leikur. Sjáu Halla, það er bara fyrir stofunni heima að kasta. Ekkert stress. Pollrólur. Frábær fyrsta píla. Frábær önnur píla. Og 104. Þarna hefði ég viljað fá að heyra Russ Bray njóta sín. Það er alltaf að fara í 13-17 hann að Halli. Þetta sé vel af. Alexander fer hann að 19. 1-3-faldur myndi skilja eftir 170, nærði ekki. Hefði viljað sjá eina í þrefaldan að fá sénsinn á stóra fyrstnum. Hann heldur sér beinum hann bara, solid 60 hjá Halla. Nú fer Alexander Veigar góða heimsókn. Fór ekki alveg sem vildi. 144 fyrir Halla. Þetta er alveg möguleiki. En hann veit að það eru mikla líkur á hann komið tilbaka þó að þetta fara ekki út. En þú veist aldrei með Alexander Veigar standandi bak við. Hann ætlaði átsjáleiðina þarna. Og það fer í skrúuna. Hann einfallega þolir ekki toppinn. Það er bara svo leiðis. Það er bara svo leiðis. 154. Gengur ekki þetta skipti. Góð bíla nr. 2 þarna, heiti 3.19. 77 eftir, hann fer líklega 3.19 aftur sem skilist til 2.10. Hann er að spyrja hvað hann á eftir.
58 eftir þá. Reynið það, skilja eftir 58. Tvær bílum bara. Halli byrjar á 20, gerir á fyrir. Svo reynir hann búlið. Já. Heldur sér 20. Alltaf útskúrleðina bara. Nær því ekki. Þetta er þá fyrir leiknum hjá Alexander. Það er ekki flóknir en það. Toppurinn eftir. Toppur 10. Hann tekur á Alexander Veigar Þorvaldsson. Frábær leikur sem við fengum, 4-2 fyrir Alexander. Og ég held að sé óvænt að segja að þetta sé skemmtilegasti og besti leikurinn í kvöld. Og hann getur enn varið titilinn, Alexander. Já, mætir Birnir Leon í undan úrslitum. Það verður ekki síður spennandi leikur. Það verður sennilega tveir bestu spilararnir hérna í dag. Já. En við ætlum svo næst að fara í úrslitaleikinn hjá konunum. Þar sem að Brynja Herborg mætir Hrefnu Gerði Björnsdóttur. Konurnar byrjuðu 40 og standa 2 eftir síðustu 2 daga hérna í Sjallanum. Við ætlum að gera smá hlé og taka nokkra mínútur. Það er smá hlé hérna í salnum líka áður en úrslitaleikurinn á konunum er fram, áður en við vindum okkur sem undanúrslit. Saint Peter komur á sviðið, kveðjum í bili, ekki fara langt. Ég er að hætta að dreyma, ég er að hætta að fyrir. Þú er að lifa í lífi, það er ekki ég. Þú er miljón á mig til að leggja við. Þú er ekki vald, ekki þess og við. Þetta er ekki steinar, reflexi, gleði síg, ekki við. Engin orðin er kent við ykkur. Ekkert svari vilja þetta svari. Var fyrir barkinn, ekki kent við ykkur. Þið myndir ekki ná, ég kent við ykkur. Stótt í bóka minni gegnum ykkur. Ég og hún byggir bæja neglur og ég negli hana eins og Guð blessi ykkur, ok. Sama hvað gerði það fyrst. Bitch, ég er að gera það betur. Þið segir mér ekki shit, ok. Nú litur bitch, ég er líf. Ég er búinn að vinna með free. Okkast að græni svo sjálf. Fokka í ykkur, segist að ykkur svona. Orðið á götun er að þú sett ekki strík. Þú mun gera hvað? En ég búinn að vera bát. Bitch, ég er bókstaflega. Saman dýr en annan bitch. Saman dýr en annan, wow. Sjálf Palli má heyra að síg, what the fuck? Þegar ég segi Sjálli, segir þið Palli, Sjálli. Sjálli. Goddamn. Heyra, hóla. Reynst með þetta. Það er ykkur bara að lífa þessu fokkin píkar í kvöld. Syngi með shit að kunna. Við segjum. Ok. Hvað? Vinna, já. Ok, hæra, yeah. Let's go. Vinna, yeah. Hæra, já. Akureyri spurði hverfum við. Getur poppa off, hugafar er á herra og gummi. Selja út eins og ég selji hörði. Sólgleru í myrkri, ég sé ekki neitt en ég er alltaf með sín. Skarkgripir á stóra sinn, alveg eins og Louis, ég skín. Ég fór úr gildrun í hörpuna, ég fór úr gildrun í höllina. Bitch, ég fór beint upp á topp, þegar þá klifur út í töfluna. Bitch, svo með þetta, þeir bara tala hvað þeir ekki að gera. Þetta er ekki klátt, ég ræði svo peninga. Þú maður allt á mig meðan ég er að let's go, vinna, yeah. Hvað? Hæra, já. Vinna, já. Hæra, challenge.
sveitina Ég veit ekki mig En ég veit hver ég hef ykkur svo mikið leikvöldu Það er að breyta mér seri Lætingar læri eitthvað leksi í hessinu mínu Þeir lúðir á ofurka nema ég breyti sér súpum að þegar ég set á mig glir Ég tek 300 fyrir 4 lög Það er 3000 á línu Þú að borga þeim, þau að borga mér Þessi gaur á klúknum í fílu Mínir uppi í skíu Skilum makru líf Þú engin overhead sem bara því þú gengur með Bitch ég veit að ég er svo besti Restin mig að keppum Virðist vera að lifa draumum Dreymi pening vakna stinn Kemur búnt í nokkrum buxum Breyti hugsunum í Ég er á stafli síðan hátti Ég var ekki að líta niður Ég hugsa minn gangistal hjartinu hennar Hún stál okkur peysum Ég vil að tilbaka, ég hugsa tilbaka Til við gerum allt úr engur Ég rann þetta rafsinn, þið þurr ekki að segja Menn eitt í sig hvernig geng Ég droppaði pappa, ég búinn vera að tripa Svo lengi ég nást í reysu Ég var miklu að tapa sér vinnun á fyrst Er ekki viss með að hvort að ég vil þetta shit En einhver mun krossa mig segi ég minna á grind Hvernig ég breyti hveitin í bröð Þetta vinna á brinn Orð er að hafa eitthvað vikt Þetta mynd ekki vós Ég byrja eitthvað shit Bitch is Superman, okay Bitch is Superman, okay Bitch is Superman, bróðir ég byrð stupid out Bitch ég veit að ég er svo besti Restin mig að keppu still Virðist vera að lifa draumum Dreymi pening vakna still Kemur búnt í nokkur buxum Breyti hugsunum í mill Ég er að stafla síðan hátum Ég þarf ekki að líta niður Hey, 1, 2, 1, 2 Takk fyrir okkur, sjá Charlie Palli, sjá The Epic Bad Mini Boggy, man, good bless you. Já, við hefum keppni aftur eftir 5 mínútur,
look so fine that I really wanna make you mine. I said you look so fine that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I can see you home with me, but you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah. I said, are you gonna be my girl? Listen, 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine that I really wanna make you mine. I said you look so fine that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money with a face like that, do ya? Big black boots, long brown Góðu gestir, keppni hefst eftir 1 mínútu. 1 mínútu. Well, I can see you home with me, but you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah. I said, are you gonna be my girl? Palli, maður heyra þessi í ykkur! Já, nú er að koma að því að konurnar eru að fara að stíga á svið. Og það þýðir ekkert annað en við verðum að tróðfylla salinn, tróðfylla glösin okkar, vera duglega að drekka úr þeim og öskra nógu hátt til þess að konur gangi sér vel. Það er bara nákvæmlega þannig að það sem er í gangi núna er sennilega það stærsta hingað til. Við erum búin að fá alvöru byssur á sviðið, St. Pete, Magni Ásgeirs og kvöldið er varla hálfnað. En það sem við ætlum að gera núna, við erum að fara að spila. Og til þess að þurfum við John McDonald inn, gefum honum gott klapp. All right, guys. Okay, everybody. This is without doubt a very special moment for all of us because it's time for us to see the talent of the ladies in our women's final. And I want you all to make them very, very welcome. They work very hard to get to the final. So the scene is set. Let's really give these girls a great welcome to the Shally Pally. Here we go. And now, ladies and gentlemen, for the thousands joining us live and the millions joining us around the world, it's time for the women's Shally Pally 26 final. Brought to you and sponsored by, ladies and gentlemen, the Forest Lagoon, Coca-Cola and Epic Bet. And now, for your entertainment, it's time to meet the lady finalists.
would you please welcome firstly from Iceland, Havina Björnsdóttir. Tell me what you gonna do now. Breathe in, now breathe out. Hands up, now hands down. Back up. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 rolling. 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 Now I know y'all be loving this right here. L-I-M-P, Biscuit is right here. People in the house, put their hands in the air. Cause if you don't care, then we don't care. 1, 2, 3 times 2 to the 6. Jonesing for your fix of the Limp Bizkit mix. So when you Ladies and gentlemen, would you please welcome Brynja Herborg. Do I repulse you with my queasy smile? Am I too dirty? Am I too flirty? Do I like what you like? I could be wholesome, I could be loathsome, guess I'm a little bit shy. Why don't you like me? Why don't you like me without making me try? I try to be like Grace Kelly, but all her looks were too sad. So I tried a little Freddie. I've got an entity mind. All right, this is the final, the moment we've all been waiting for. Take it away, Jæja, Ross gott Bray. fólk, velkomin aftur. Næsti leikur úrslitaleikur hjá konunum. Þar mætast Brynja Herborg frá Pílufélagi Reykjavíkur og Hrefna Gerður Björnsdóttir frá Pílufélagi Skagafjarðar. Brynja Herborg verið lengi fremst í röð íslensku pílukasti. Hún var með meðalskora á þessu móti rúmlega 50. Og hún núverandi Íslandsmeistari og var líka Íslandsmeistari 2025, þannig að hún búin að 2024, hún búin að verja þetta í þetta ár. Vann Sjallipalli hérna fyrir 2 árum síðan. Hrefna hins vegar algjörlega óþekkt nafn í pílukasti á Íslandi allavega hingað til. Hún var með rúmlega 45 meðalskora á mótinu. Ekki, svo ég viti, verið á neinum stærri mótum og hvað þá á þessu sviði að standa stærsta pílumóti í Íslandi og spila við tvöfaldan Íslandsmeistar upp á sviðinu. Þannig að þetta algjörlega frábær lífsreynsla eflaust fyrir hana og vonandi bara hún gefi Brynju frábæran leik fyrst hún búin að koma alla leið í úrslitaleikinn. Og við vonandi fáum bara hörkuleik en Brynja sjálfsögðu bara algjört favorit hérna. Þannig að Hrefna kemur sem algjör underdog og vonandi fáum við bara hörkuleik. Það Brynja sem byrjar. Game on, segir Ross Bray. Já, það verður gaman að sjá hvernig þetta fer. Eins og segir Brynja vissulega á blaði að vinna þetta. En það bara ótrúlegt að sjá Hrefnu bara. Það verður gaman að sjá hvað hún getur og hvernig taugarnar höndla stóra sviði. Algjörlega. Ég var að reyna að spyrjast fyrir hefur hún verið að keppa á einhverjum mótum og ná langt og annað og ég veit ekki til þess en þetta bara frábært hjá henni. Já, það æðislegt að sjá bara úrslitaleik kvenna spilaðir hérna á stóra sviðinu. Við erum að sjá mikið af Skortaflan í ykkur veseni hjá okkur. En við bara reynum að fylgjast með. Erum með Dark Connect hérna opið. Já, eins og segi, það gaman að sjá hvað konurnar eru farnar að
keppast við mennina, sérstaklega eins og Ali Palli og þannig. Það eru orðnar fleiri og fleiri alltaf með hverju árinu. Algjörlega. Píldur Þórs ekkert léleg þar. Við vorum með í kvennaflokki Kolbrungi og Sunna Valda, fóru alla leið í úrslitaleik í Íslandsmóti 500 í tvímenning. Og einnig Hrefna Jónasdóttir vann dartung núna bara daginn. Það er ekki slæmt. Framtíðin björt. 22. Þannig skorbortið komið inn. Brynja með afgerandi fórustu til að byrja með. Brynja búinn á að halda pílunum nokkuð beinum og hendur sem í eittir í þetta en náði svo rétt að segja af. En eins og Artur segir, frábær uppgang búinn að vera í pílukastinu kvennamegin og eins og konur eins og Bá Grís og Fallon Sherrock og fleiri búinn að ná virkilega langt og fleiri stelpur hérna á Íslandi farnar að keppa og við bara vonum að það verður áframhald á því. Og þetta mun koma Brynju held ég líka bara langt í þessum leika. Hún heldur pílunum rosalega beint. Hún þó hún kannski fá ekki endilega 100-140 hver heimsókn, hún að skora 60 og halda pílunum beinum og meðan Hrefna svona aðeins viltari. Og nær með þess og þarna á síðustu pílunni í 100. Nær tónina þarna. Brynja og komið niður í útskot. Hrefna hittar aðeins upp, 220. Þú þekki þetta allir minn sækja stíðin í toppin líka. Það fyrir ekki út hjá Brynju núna. Hún stillir þessu afleitu. Aðeins 9 gerðir, Hrefna verður bara að nýta þetta. 60, skilir sig eftir 89, það er þrefaldur 19 og 32. Verður að byrja á 19. Og nú útskotið bara hreinlega farið af því hún hittir ekki einfalda 19. 32 einungis. Þarna kannski sýnir hérna reynsluleysi Hrefnu sig að hún byrjar í 20 þegar hún á 89 eftir. Verður að byrja á 19 til að hitti 319 fyrstu pílu 82-16. Mig grunnar að þessi leikuminu snúast bara hvor nær að hitta tvöfaldareitinn. Núna er Hrefna og Brynja skilja sig eftir í 40. Það er að sprengja sig ekki hérna Brynja, hlóða þessu bara. Það er aðeins toppurinn. Dáldu fyrir á pílunni. Píla 2 gerðinni virkilega erfitt fyrir þarna. Lokaði mjög. Brynja fer vel inn í 20-reitinn, þannig að hún skilur sig eftir í 210. Nær því ekki heldur. Og fer yfir, skilur sig eftir í 10 eða 205. Nú er það bara 3 og 216 fyrir Hrefnu. Áhugavert. 20, doppelt 10 eftir. Báðar eftir í 10. Já, Brynja tekur það. Sjáum að Hrefna kannski ekkert allt of vön allavega í þessum útreikningi. Hún átti 35 eftir og hún kastar, ég veit ekki hvort það var að reyna að kasta bara hreinlega í 20 eða bara 5 og 215 eða hvað, en allavega þetta kostaði rauninni legginn þannig séð. Brynja bara tók hann og að spila þannig séð undir getu, þannig að Hrefna ef hún lagar þetta rauninni leiksínum í framtíðinni getur þetta orðið hörku spilari. Fjörtíu gerðir á Brynju. Misti senustu píluna aðeins þarna hægra megin, fór í þrefaldan 1. Og við spilum upp í 4 hjá konunum núna í úrslitum og gerðum það hjá köllunum í 8 manna og gerum það sömuleiðis ef maður skjáttast ekki í undanúrslitum og úrslitaleikunum verður svo upp í 5 leggi. Það er svona oft í lenskan í pílunum, þetta er svona eikst eftir
eftir hvað komið langt í mótum og þá er þetta upp í 5, 6, 7, 8, 9. 80 gerðir aftur sækjum og stíginn í toppinn. Já, Brynju. Vel skorað. Fínasta heimsókn. Það er eitt Sindra þarna fyrir út fyrir spjaldið. Ég held að stærsti munurinn hér verði reynslan sem að Brynja hefur yfir hann Hrefnu. Já, ég held að það sé Það verði stærsta hindrun. óumflýjanlegt að hugsa það í rauninni. Þriðja skipti sækinn og stíginn í toppinn. Þetta er ekki eitthvað sem hún er að reyna en við tökum þessu. Góð píla nr. 2 hjá Brynju. Það var eldsnögg að leiðrétta sig eftir hræðilega bílu þarna sem fór í sko mjóan 5. Þyrfti hún að fara í 19 til að skilja stóra fylkin eftir sem hún gerir ekki. Skilir eftir 169 bókinumber. Það viljum við ekki sjá. Spurning hvort að Brynja nátti búli núna, hún er 125 eftir, nei, heldur það áfram uppi núna. Salurinn farin að tjanta hérna að dabba odds. Hann var að labba hérna fyrir framansviðið. Sá er erfiður. Athyglisjúkur. Já, Brynja, nei, hérna fyrir ekki, það er svolítið bara leikur hennar, hún reynir bara drittar í 20 og reynir svo að fylgja því. 62 eftir núna hjá Brynju. Það getur farið 12 á búl, eins og ég gerði í gær. Já, hún hefur ekki trú á... Það geta það ekki allir. Geta það ekki allir. Hún hafði ekki trú á þessu hjá Hrefnu. Hún getur tekið bara heilót 143, þannig hún ætlaði þrefa til 10 doppel 16, gengur ekki. Ég held að það sé skynsamlega leiðin hjá henni Brynju. Já, í rauninni skilur toppinn eftir. Þetta er fyrir ekki út af hann hún. 60. Brynju require 40. Toppurinn eftir hjá Brynju. Þessi svolítið há. En frábær seinni pílan. Miðjan reyting. Þessu hún það var 2-0 og hún er bara svona að sigla þessu. Líkaði illa við þessa pílu þó. Góð píla nr. 2, beint í 60. Brynja gerir þetta vel og er búin að gera því þessum leik að ef að fyrsta pílan fer ákvörð á krossgötur 1 og 5 og slíkt að þá er leiðréttingin í pílu 2 oft bara beint í 13-20 en Hrefna er, ég held í 5. skipti að missa pílu í doppul 20 og það er bara einfallega vegna þess að hún er að sleppa pílunni allt og snemma og þetta er fínt að skora 40 stig en maður er samt einhvern veginn svona ósáttur þegar þú hittir svona langt frá kannski reitni sem þú ert að miða á. En bara eins og segi, frábær reynsla fyrir hann að vera upp á sviðinu og vonandi nær hann að gefa Brynju bara enn meiri leik. Góða pílur hérna, stöðuvar. Einungis 28 gerðir. Það voru gott að sjá eitthvað gott skor frá Hrefnu. 60. Flott síðasta pílan á mig á Brynju, 100. Það er gaman að sjá, við viljum helst að við séu yfir 50 í meðalskori. Það er svona, ætti að vera markmið hjá þeim. Algjörlega, bara fínasti leikur hjá Brynju. enn sem komið og það oft smá kunst að spila kannski við leikmenn sem að mögulega hefur bara aldrei spilað við Hrefnu áður. Og þú veist í rauninni ekki alveg hvernig leikmann þú ert að fá, hvað þú ert að fara að díla við. En eins og Halli Egils segir alltaf, hann spila bara við spjaldið, spilar ekki við anstæðinginn. Halli Egils er mjög vitur.
Það er bara þannig. Sjáum hann á bakvið, það er einhver kominn í flöskuborðið. Það er virkilega skemmtilegt, menn að njóta. Það er að njóta meðan þessi leggur er gjörsamlega hnífjafn. 223 eftir á báðum. Brynja tekur gott skor núna. Hvort það er ekki bara Fannar fram úr sem er komin í flöskuborð. Kæmi ekkert óvart. Hrefna enn og aftur í 220. 46. Really require 100. Það er mikilvægt að vera með konurnar í sportinu. Og við verðum að henda á sérstakt shoutout á Rakeli, mamma tvíburana, Garðars og Sigga. Hún er 52 ára í dag. Þótt hún líti ekki út fyrir að deginum eldri fertugt. Ég óska henni til hamingju með 42 ára afmæli í gærið mitt. Já. Þannig að bara stórt shoutout þar. Frábær fyrsta píla, skemmtileg önnur. Ég vil fá að sjá Shanghai bara núna. Næstu því 103 gerðir en þetta setur bara pressu á Brynju. Það er bara að taka þetta út. Það er bara 20 á búli núna. Ég trúi ekki öðru en hún reynir það. Ég trúi ekki öðru. Það var stoppbúl 5. Rétt út fyrir. Hefði verið virkilega skemmtilegt útskot. Núna fær Hrefna kannski sénsinn á að taka þetta út. 74 eftir. Hvað leiði fyrir hún? Hún byrjar bara á 20. Hún byrjar í 20. 14 núna á toppur. Gerir þetta vel. Toppurinn eftir. Hefði verið gaman að sjá þetta fara í 2-1 þarna en doppul 5, þetta er trikki. Ef hún fer út fyrir í fyrstu pílu þá verður hún alls ekki fara inn fyrir í pílu 2 því þá er þetta farið. Nú má hún ekki vera of aggressív. Þetta eru ágætismerkingar, liggja ágætlega þarna fyrir ofan en nær ekki að nýta sér það. Þetta er dauðafæri fyrir Hrefnu. 2x20. Það er svo henn að tala. Jæja. 2x10. Það er gaman að sjá Hrefnu saman með bros á vör. Hún er að njóta sínu upp á stóra sviðinu. Bjóst kannski ekki við í byrjun móts í gær að hún yrði þarna. Nei, ég hef ekki trú á því og hún er að spila líka fínt pílukast. Og hún á það allt saman. Þetta verðist bara vera mjög opinleikur. Nú er Brynja að tjálta við doppul 5 eins og Björn León gerði við doppul 4 hérna fyrir í kvöld. Þetta fyrir 2x7 þá. Þetta var ekki góð píl og hún veit það. Game shot. 2x7 tekur að Hrefna. Við erum með leik. Þetta er allt annað en við hefum verið að horfa upp á 3-0 fyrir Brynju. Og það er bara verið að sigla þessu. Þetta var gegn kastinu góða. Þetta var gegn kastinu góða sem er svo mikilvægt. Eins og einn mætur maður segir alltaf. Þú veist hvað þú ert. Brynja lætur þetta eflust ekkert á sig fá. Hún tapar legg áður. Hún komið tilbaka og inn í leikinn og hún hefur með fórustuna þá. 2-1. Og meðalskorið þeirra er bara mjög svipað og Hrefna er þarna í kringum 50. Sem er bara þó nokkuð að hærra en hún er búin að vera með á mótunni hingað til en auðvitað getur við að spila svolítið hærra meðalskori eftir því sem hún spila við betri spilara. Mér heyrist Hrefna að vera með salinn. Salurinn er stendur dálítið með henni. Gjörlega. Enda elska allir svona underdog story eins og við höfum talað afsakislettuna. $45. 45 hjá Hrefnu sömuleiðis. Já, Brynja er að missa þetta svolítið í 5-una og 5-1 út en þarna kemur leiðrétt ekki sér talað um á það. Það fyrst að píla fyrir 5, þá er bara átt líkur að píla 2 fari í 3-20. Verðið samt vera aðeins út um allt. Ég veit ekki hvort sé stress eða bara hvort hún sé ekki alveg nógu vel stilt. Góð síðasta hana. Frábær síðasta píla. Hjá Hrefnu. Og ég held að Brynja hafi haldið þetta yrði auðveldara dagsverkar en raun ber vitni.
er eitthvað sem segir með það. Sjáum Hrefnu enn og aftur fara í 2x20 þegar hún að skora. Skilur svo eftir í stóra hausnum í þokkabót. Aldrei veit hann að hann komi í þær. Heldur betur. Og alveg verið öskubörsku saga sem þetta myndi verða ef Hrefnu myndi hreinlega taka titilinn. Já, 180 á Brynju. Gjörlega frábært og það sem leikur þurfti. Og það verði ekki verið að fá stóra fiski núna. Og rétt fyrir ofan. Gaman að þessu og hún tekur algjör að fórust í þessu legg með þessu en Hrefna fylgir henni fast og eftir. 58, það er bara feitur 18 og toppurinn eftir. Já, 2 pílur í hendi. Frábær merking. Sjáum hvort það nýtir hana. Nei. Þetta var algjörlega frábær fyrsta píla. Ef hún hefði verið aðeins neðar en merkingin var góð. 110, 90 núna eftir. Það er ekki 3x20 þarna, heldur áfram 20, 60 skoraðir. Brynja vill. Hún vill ekki drama, hún vill setja þetta núna í 2x20 og klára þetta 3-1, eða setja þetta í 3-1. Hún hefði möguleikin á sigri í næsta legg. Gerir það núna í 2x10, 3-1. Gerir þetta vel. Brynja Herborg brýtur kastið tilbaka og hún kastar fyrir leiknum núna. Hún er mögulega örfáum mínútum frá því að sigra Shelly Pelly 2026. Hvað er betur en það? Hrefna á salin núna heyrist með. Hrefna heyrist úr salnum. Þetta eru svolítið viltar pílur. Brynja gæti verið á pínu bleiku skýi eftir 180 kallið frá Röstbrey áðan. Það er vissulega draumur að vera veruleika eins og fyrir marga píluspilara myndi ég halda. Að heyra Röstbrey kalla 180, það er ekkert grín. En nú eftir Brynja missa þetta til hægri. 24. Og við tökum aðeins þetta í kastinu á Hrefnu núna. Hún stendur alveg eins og stytta og hreyfir bara hægri hendina. Frábær fyrsta píla. Og í rauninni, þó að síðustu pílan hafi verið slæm þarna, þá ég held að þetta sé bara komin helviti langt mjög langt í mótinu að standa í rauninni. Hún stendur eins og stytta eins og segi og hreyfir bara hægri hendina og miðar á 20. Og það kemur henni mjög langt og frábær heimsókn þarna hjá Brynju. Gott svar. Kemur ennþá lengra þegar við setjum 2 í 3x20 og kemur þeir í fínt forskot. En ég held að þessi er búin að skora báða 41 oftar en þær vilja. Dauft yfir þessu augnablikinu en gleymið því ekki að Brynja getur með sigri í þessum leik orðið Shelly Pelly meistari kvennamegin. Í annað skipti vann þetta fyrir 2 árum síðan eins og við komum inn á. Fótsíman 41 enn einu sinni. Kemur sér ekki niður í útskot. Hefur svo sem mögulega nægan tíma. Hrefna er ekki að setja rosalega mikla pressa á hana. Brynja vann í 8 manna úrslitum. Þá vann hún Kittu Einarsdóttir sem var í úrslitaleikjarni í fyrra. Vann hana 4-2. Vann svo undanúrslitin 4-0 á móti Sigríði. Þannig að þetta er búin að vera ágætis leið sem hann er búin að fara. Hrefna vann Söndrudók 4-0 í 8 manna og 4-3 hörku sigur á Jóhannu Herdís í undanúrslitum. Þetta er búið að vera löng og ströng helgi hjá þeim og ætli Brynja sé að fara að klára þetta bara núna. Byrja 18.
gengur ekki. Fór vissulega ætlaði réttu leiðina, byrjaði á tjón en bara hitt ekki, því miður. Og skilur svo nú eftir 29 gerðir. Já, 99, skilur eftir 99 með þessari síðustu pílu. Þetta er herfilegt fyrir hana. Þú helst þrefalda núna, Hrefna. Ætli Brynja farið þá í 19, ætti að byrja í 19. Já. Mögulega toppur ef hún hittir ekki þrefaldan. Það væri pínu stælar í því. Já, ef ég sé venjulega 90 þá heimta ég topp. 42 eftir. Já, hún fer í... Hittir þrefaldan 19. Fer í 10 eða 6 og það er þá annarkvort doppul 16 eða doppul 18. Hún miðar líklega bara á milli fyrir öryggisleiðina. Doppul 16. Fyrir sigrinum. Ein píla farin fyrir leiknum. Hún er svo sem í góðri stöðu. 132 er ekki líklegt útskot fyrir Hrefnu því miður. Búin að standa sig eins og hetja. Nú er spurning hvort að Brynja Herborg nái að tryggja sér titilinn. Nú getur Hrefna ekkert gert nema bara staðið og vonað að hún hitti ekki tvöfaldan 8. Þetta er hún er smá fyrir þessi píla held ég. Farð núna að fara yfir í tvöfaldan 4, allt í góðu. Sprengir það. Sem er svo sem ekkert að versta sem kann gerst, en nú fær Hrefna sénsinn. Nú spurning hvort hún á að rétt sig eitthvað, 72 eftir. Þetta er bara alls ekki nokkuð. Hún byrjar að reyna að kasta 20 og kasta svo út fyrir spjaldi. Þetta er ekki vanlega til ásturs. Síðustu. Skilur þá eftir tvöfaldan 6. Það rættist úr því. Tvöfaldur 8. Það er press á Brynju. Tvöfaldur 4. Þessi er í virtum. Og nú var þessi síðasta heimsókn á Hrefnu, kannski ekki svo vitlaus. Tvöfaldur 6. Komdu með það. Þessi víðsjari. Sprengir það því miður fyrir hana. Hrefna verður einfaldlega að nýta sénsinn. Spurning hvort hún fái bara hreinlega annan. Brynja, tvöfaldur 4. Þessi er langt frá. Þessi er mjög nálægt. En ekki þessi og enn eitt tækifæri fyrir Hrefnu. Þetta er rosalega leggur. Spurning hvort Brynja sé farin að hugsa 250 skallinn sem er í verðlaun fyrir sigurvegara í kvennakeppninni. Ábyggilega. Og Hrefna tekur legginn. Lettoff. Ég skal segja ykkur það. Game on, segir Röstbrey. Ekki það sem að Brynja vildi heyra. Hún vildi heyra game shot and the match. Þetta er langt frá því að vera búið áttum minn. Það er bara svoleiðis. En Nonni Ólafs veit líklega ekkert hvað er að gerast. Það sem að game shot og game on er það sama fyrir honum, en við höldum áfram. Það er róleg byrjun á sjötta leiknum hérna hjá okkur. Frábær síðasta píla hjá Brynju. Kemur sér í forskotið. Og enn og aftur er Hrefna að skora á toppnum. Heldur betur. Ég held að sé eitthvað sem að þetta fyrir taugarnar á Brynju. Þetta er örugglega þreytt. Að hún sé að missa í rauninni píluna. Þetta er ekki sem hún er að miða á en er að skora á því. Heldur betur. Hrefna verður einfaldlega að skora til að halda yfir Brynju. Frábær fyrsta píla. Þú verður fylgd þessu bara eftir. Til að hún finnum bara þrefaldan aftur núna, þá erum við á góðum stað. Gerir það ekki, fylgir eftir pílu 2 staðir, skora 70 gerðir. Og ég held sko leið og reikningurinn hjá Hrefnu kemur, þá er hún hörku spilar. Já, kastið er gott. Já. Og það er þá bara að finna sér útskottsliðanar, venjast þeim.
Og þetta í rauninni ekki nema að byrja á því að hugsa að ef þú átt 8 tölu eftir undir allavega 100 til að byrja með þá kastar þú í 8 tölu. Byrja á 19, 17, hvað sem þú stendur. Vissulega. Þetta er bara minni. Frábær heimsókn hjá Hrefnu. Fyrsta held ég í kvöld. 140. Ég er ekki frá því að Brynja sér pínu skelku eftir þetta. Já, það yrði alvöru dramatík. Fengum oddalegg. Það væri einfaldlega rosalegt. Enn og aftur heyrist Hrefna í salnum. 50 gerðir. Hún er með fórustuna í þessum legg. Sjáum hvað Brynja gerir. Frábær fyrsta píla. Nær ekki alveg að fylgina eftir. 87 gerðir, skilur sér eftir í 90. Ekki að versta sem gætt gæst, allt í góðu þannig séð. Skilur eftir 90, fær þá allavega séns á búlinu og hún fer þá leið. Já. Enn og aftur er aðeins viltar pílunar hjá Hrefnu. Það er aðeins að ná stjórn á þessu. Skipta niður í 90 andan. Nei, hún hefur ekki trú á 88 hjá Hrefnu, hún byrja bara á 90, 72 eftir núna. 64. Reynir aftur í 316. Jájá, skilur sér eftir í 48. Og nú er spurning hvað gerist hjá Hrefnu að fyrsta bíla fyrir venjulegan 20. Hvað ætlar hún að gera? Hún fer í 320, hún skilur sér eftir í 28. Gefðu okkur oddaleggi. Ætlar Hrefna að taka það? Þessi var næ 9, hvað gerir þið þriði pílu? Sjö. Brynja getur anda léttar en aðeins stund. Hún á 48 eftir. Fer hún í 16? Single to double. Nei, þetta er einfaldlega einbeitingar leysi, Brynja. Þarna þarf hún bara annarkvort 8 eða 16 og ef þú ert stressuð þá verður þið bara mið á milli og fá toppin eða doppel 16. Þarna á hún doppel 16 eftir núna. Fær eina pílu í það. Fyrir leiknum. Kominn! Og hún tekur það. Er sjálf Palli meistarinn 2026 og hún er ánægð og má vera það innilega til hamingju í annað skiptið. En Hrefna gengur held ég stolt frá borði. Hún var nokkrum millimetrum frá því að setja þetta í oddalegg. Og ég held að Brynja skal hissa á mótspyrnunni sem hún fékk þarna. Og spilaði þó ágætisleik sjálf. Frábær leikur sem við fengum. Það draga okkur í smá létt í eina Dóra K-orðið. Þá getum við snúum okkur svo að undanúrslitum kalla. 250.000 krónur í cash frá Pílu del Tosa ásamt hellingaöðru vinningum. Brynja Herborg, gefið henni gott klapp! Og nú þurfum við að fara að kveikja í sísu! Okkar Ásgeirsson ætlar að taka nokkur lög. Eftir það er á leið í undanúrslit og úrslitakafla. Sjálf í Palli var heyra í síkur! Við kunnum þetta. Nú rísa allir úr sætum. Sjálf í Palli 2026. Stand up. Stand up. If you love the dance, stand up. If you love the dance, stand up. If you love the dance, dance. 3 autos and the pool. That's our favorite sport. Kunni þetta, já. Akkurat. Ok, hvað er skotan ég að syngja núna? Ég var búinn með öll lögin á þann, ég tók svo langa stilpu. Ok. Hann er einn af þessi stóri sem ennast góða fóri.
Styrið að hann valinn kunnir andans menn. Ég sá hann endur fyrir löngu, mér í Keflavík göngu. Hann þótti helst róttækur og þykir en já, hann, engin venjulegur maður. Og akkurat í sama herbergi og ég. Og alveg opaslega frægur, hann tók í höndin á mér. Hvað gerði hann? Hvað sagði hann? Ég fór gjörsamlega í nóg. Hann sagði ég hélt ég myndi fríka. Ok, ég var prófað aftur. Hann hefur staðið fullt í ljóðum, hann hefur opaslega góðum, sem fjalla aðalega sálarlífins innri manns. Þau eru ekki þessum heimi, þar sem skáldið á sveimi. Miðað mig milli malbiksins og regnbogans. Já, hann, engin venjulegur maður. Og hann býr í næsta nágrenni við mig. Og alveg opaslega frægur, hann tók í höndin á mér. Hann sagði ég fór gjörsamlega í nóg. Og hann sagði ég myndi fríka. Þetta er mjög fallegt sko, það er óskalag fyrir strákana hérna áður en ég gerir mig brjálaðan. Komu aðeins meir í mónitorinn af kassagítarnum á þess að vera brjálaðir. Ok, við tökum bara smá bút. Þetta lag fjallar dolphins eitthvað, einhverja höfrunga. Við tökum smá bút úr þessu, ok? Kannski klikkar þetta ekki. Það er að stilla gítarinn, það er rosa heitt hérna inni. Yey! Tíma þetta heitt inni. Ok, menn ég stilla gítarinn og gerir. Hara! Ok, ég er búinn að stilla, þetta er mjög gott. Ég er að grínast. Ok, þetta er bara brot fyrir strákana hérna. Já. Ég er ekki 5 fyrir lagið. Þannig að fara í sleik, þetta er vangalag. The way your bathing light reminds me of that night God laid me down into your rose garden of trust. This crazy fog surrounds me. You wrap your legs around me, and all I can do is try and breathe. Let me breathe. So we can be together, Lowelina. Lowelina, she will lead us. Can you hear the dolphins cry? See the road rise up to me. Oh, life is like a shooting star. It don't matter who you are if you only run for cover. It's just a waste of time. We are lost and we are found. This phoenix rises up from the ground, and all these woes are over. Fucking over. Over. Yeah! I've tried to get to your kid. Live and leave. I've tried to get to your kid. Live a business leaving. Kept me húsbíl og íbúð. Það spyr sig. I've tried to get to your kid. Ég gengi menta vegi. Þangað til að ég. Ekki að heila þetta inni. I've tried to get to your kid. Gert mitt að viti. Af hverju? Yeah. Fuck it. Af hverju lífið svona ömurlegt? Allir dagsins skara Zimbabwe. Þetta ekki. Af hverju var ég fullur á yrkundi? Af hverju mætti ég ekki? Ok. Af hverju
saman! Ég er ungur maður á einhver tíma. Ég er ungur maður. Deho, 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 bailando. Deho, deho, bailando. Þið viti að þetta er of auðvelt þegar maður tekur að búka fólkinu á borðinu, sko. Þetta er of auðvelt, sko. Þetta er of auðvelt en þetta hérna virkar. Kvefir í djúpinu í ananas. En svo aftur í bók sem von Amadillas. Ef þú hefur gaman að fíluðu bulli og hoppaði þá eins og fiskur í rugli. Og Samur Sveinsson. Samur Ok, þetta var þetta geðveikt. Þetta var flott. Gefið sjálfum mjög gott klapp fyrir þetta. Stelpur á móti strákum. Bara í slag. Ef að láta stelpur öskra á móti strákum eitthvað. Sko, lagið sem við notum alltaf stelpur á móti strákum er þetta, sem sagt, hérna. Þá förum við aftur í viðlagið þessu. Strákar! Hvað með? Ég byrð þig! Strákar! Ég byrð þig! Yeah! Three! Þetta var gott. Stelpur, nú svarið þið. Stelpur. Sen hvað? Ok, ég hætti reyndar að við höfum skýta af þessu strákar. Þetta var kannski ekki með besta lagi til að prófa. Ég var ekki búinn að undir það. Það er rétt, við vorum ekki búin að hita upp. Strákarnir voru ekki búin að hita upp, prófum þetta. Og þetta kom fyrir í Sjallanum einu sinni. Hann er að biðja lag sem ég var að klára. Það hefur komið fyrir áður í Sjallanum, en það er mjög gott. Ég var að prófa þetta aftur. Strákar, prófum þetta aftur. Einu sinni, ok. Ég sagði kantu með. Stelpur, suck it. Þetta var geggjað. Strákar, þetta var vel gert! Ok, jafntefli. So you're saying there's a chance. Mér finnst þetta bara gott, sko. Ég var að syngja eitthvað. Þú ringdir til þess að ræða við mig. Í gegnum ég hlustaði á þig. Ekki raskat. Niður til heljar hér undir. What? Reyndu ég væri sér og hvert sem hvert sem skal ég fylgja þér. Þetta þarf að fara það voru einhverjir sem sunga eitthvað allt annað en yfir Esjuna. Ég veit ekkert hvert í fokkana þeir voru að fara, en það kom bara eitthvað Öxnadal! Ég veit ekkert hvað þetta var, en við skulum prófa þetta aftur, þetta var mjög skrítið, ok. Og ég gerði það rétt áðan, strákar, en að segja mig að spila það áðan, ok. Og hvert sem jú, hvert sem skal ég fylgja þér. Esjuna, ok. Hvert annan að fara?
þetta besti kór sem ég heilt þetta. Liðum til helga. Reyndu. Ég væri sé og veit. Reyndu aftur. Ég væri sé og veit. Reyndu. Ég væri sé og veit og skil. Endum á þessi hérna í bíli. Ég heyri ekkert í ykkur. Er það þreytt eða? Nú bara þið! Einu sinni enn! Sjáum þetta smá stund aftur, ok? Gib mir das Megafon! Ach, hab ich schon! Feiern! Góðir gestir! Touching hands, Nú þurfum allir að reaching standa! out, touching me, Og ég heyra! touching you. Og 3, 2, 1, sjá! Sweet Caroline, good times never seem so good. So good! I've been inclined to believe they never would. Já! Ef ekki að gefa Magnificent gott klapp! Fyrir að standa ykkur eins og hetjur inn í kvöld. En nú er komið að því. Undan úrslit karla hér í kvöld. Og við ætlum að setja allt á hliðina. Shally Pally, eru þið klár? Og hvað er það sem við ætlum að gera hér í kvöld? Erum við ekki að fara að spila? Ég heyri ekki ykkur, erum við ekki að fara að spila? John McDonald, give it a go! Alrighty. Thank you. Welcome back. It's the semi-final stages of the Shally Pally 26. Folks, here we go. Ladies and gentlemen, welcome back to the action. This is the semi-final stages of the Shally Pally 26. Sponsored by Forest Lagoon, Coca-Cola and Epic Bet. And now, ladies and gentlemen, it's time to meet the semi-finalists. Would you please welcome back from Iceland, here's Johnny Ragnar! Fashion fórsta þú og Káka seldi kók og snúð. Skipunar voru okkar trú. Óðinsson var ekki rúm og Gústi var að svissa hús. Hún er svo römm þessi tög er
ég og þú. Ég held á hamrið þós í hendinni, var að koma úr borginni, sækja búndar hlæjandi, þorparnir með kyndilinn. Þið talað inn passum, þekkja ekki okkar heim, þú klára kannski peninginn, en þó sé það fer ekki neitt. Hoppað inn í eldsvoð að þau tryggt og þorpið eftir þig, byssuna á enni mitt og þorparinn hann fer fyrir, staðgreitt fyrir vinnuna, ekkert sett á reikninginn, stúkan alltaf fullmönnu, hér lifir ekki ræsnarinn. Lifa ekki í þorpinu, passion yfir peninginn, þið lifa ekki í þorpinu, passion yfir peninginn, þið lifa ekki í þorpinu, passion yfir peninginn, þið lifa ekki í þorpinu, passion yfir peninginn. Og svo rögn þessi taug, og það mamma og pappa þakka, þau gerðu líf mitt og draug, ég ætti að bjóða þeim á krána, þakkláttur fyrir þau, og búa réttu með við ána, þakkláttur fyrir þau. Ladies and gentlemen, please welcome back Victor Komið sælir áhorfendur góðir enn og aftur. Næst það fyrri undanúrslitaleikur karlamegin. Það sem það er Jón Ragnar Helgason a.k.a. Nonni frændi á móti Vítor Sjarúa. Þetta verður stórskemmtilegur leikur, enda tveir kostulegi karakterar að mætast. Vítor er í sínum geggjuðu buxum, broskalla-buxum. Og verður það í allt kvöld ef við þekkjum mér mann rétt. Nonni frændi klár í slaginn eftir að hafa slegið Matthías Öll Friðriksson óhætt að segja óvænt út. Og þetta verður áhugaverður leikur. Það er spurning ef að Nonni kemst á smá skrið til að byrja með, byrjar að spila vel, þá gæti þetta verið hörkuleikur. Ef að Vítor hins vegar kemst í sinn þægindagír og fer að spila vel, þá verður brekkan brött fyrir Nonna. En það er aldrei að vita. Já, eins og áhorfendur heyrðu þá labbar Vítor ennþá inn við lagið Tequila sem er einn af hans uppáhaldsdrykkjum og sannlega eftir Jagermeister ef ég mann rétt. Já, ég held að fjaðririnn hans og hans allt pílusett sé verð í Jagermeister góðar. Og Nonni frændi auðvitað labbar inn við lagið réttum með ána eftir okkar besta Dóra K. En það mikill þósari ásamt þósurum sem er að horfa. Ég er búinn að fá nokkuð skilaboð. Skorbortið er í einhverju rugli hérna hjá okkur. Það er eins og Björn Leon og Alexander Veigar sé að spila. Já, en þetta eru vissulega ekki þeir. Sem fyrst. Þannig að verið að laga þetta. Biðjumst velvirðingar á þessu. Já, eins og nefni þósarar fjær og nær að horfa á útsendinguna. Til þess að mynda margir úr handboltanum, Aron Hólm og svo Geddi Ara meðal annars okkar allra besti. Hendum kveðju á þá en vonum eftir frábæru pílukasti. Algjörlega, Vítor byrjar á 2 tónnum. Meðan Nonni kastar ekki nema 17 í fyrstu og svo 60 núna. Vítor hefur forystuna.
81. Já, skorar 81 er ósáttur með þetta. Skilur samt eftir í 220, fínasta skor til að vinna sér niður úr. Hann er svolítið að stilla sér upp í Hafnarfirðinum góða. Heldur betur. 220. Heldur betur. 2x20, aldrei vekja við mig, sagði hann við mig í færum. Já, þetta er eitthvað vinstri sinnað hjá hann núna. Aðeins 40 gerðir, hann hefur svo sem nægan tíma. Nonni er ekki að setja mikla pressa á hann eins og er. Og þó. Nú er bara Vítor að passa sér að sprengja ekki 180. Enga lík frá að hann gerir það núna. Nei, getur hann skilið í toppin eftir. Nei, en þetta er svolítið lokað, en getur hann tróðið inn á milli? Nei. Ég held að hann sé búinn að hitta hann í rétt fyrir neðan þrefaldan 5. Ansi oft í kvöld. Nonni reynir að tróða allavega einni þarna en kastar í einfaldan 5 eins og Vítor hefur gert marg gott í kvöld. 135, það þarf ekki að fara búlleðina. Gerir það ekki, fyrir líklega bara niður í 90 núna. Hefði vantilega byrjað í búlunu ef að Nonni var í útskoti. Já. Það er einfaldasta leiðin. 76 eftir fyrir Vítor eftir þessa 59 heimsók. En ef að Nonni getur stilt þessu aðeins upp, það væri vel þegar ég fá þrefaldan, en að leita niður og fer í 7 hins vegar. Ekki með 47 gerðir, skilur sig eftir í 156. Það er erfitt en gerlegt. 208 fyrir Vítor. Og nú fer hann á sinn stað, þarna hægra megin uppi og fer ekki alveg nóg við hann á 202 eftir, meðan Nonni sittur á 156. Fer ekki út í þetta sinn. 44 gerðir, nú er þetta bara klára þetta fyrir Vítor. Ekki koma Nonna inn í þetta. Langt frá í fyrstu. Það liggja frábælega píluna samt. Hann verður ósáttur með þetta. Þar þrefaldar núna. Langt frá því. 87 eftir, fer niður í 17. Jájá, skilur sig eftir í 36. Gerir vel. Segir einfallega við Vítor, taktu þetta nú útkall. Ég er að bíða. Nei. Hann hafði engan áhuga á 200 meinum hann. Nei. Það væri gott fyrir Nonna að ná að stela bara kastinu strax. Þetta var hann gerir það. Þeir eru 200 reyndinni. Þeir eru að svíkja með einhvern gríðar. Og mætir Jón Ragnar Helgason og Vopnafirði. Og kastar í 280 og gerst í 1-0. Takk. Nú er mjög mikilvægt fyrir Nonna frænda, svo kallaðan, að halda kasti. Það bara vinnur á leikinn. Ekki flókin starffræði þar. En fer Vítor að missa pílu 5 og enn aðra. Fínasta merking. Nær ekki að fylgja eftir. 60 skoraðir. Góð seinni píla hjá Vítor. Skorar 100. Já, þetta verður bara ánægð með þetta. Allavega, það er örugglega að fara fyrir hausinn á hann bara. Ég fer þessi píla í 5. $55 gerðir hjá Nonna. Þetta er alveg leggur sem að Vítor gæti refsaðanum og bara tekið legginn. Já, síðustu þarna.
Flott píla 2, fylgdu þessu þá bara eftir. 83. Óheppinn þarna. Þrefaldan einn þarna hjá Nonna. Óheppinn. Sjáu þið svo Vítor, hann spilar eiginlega alltaf með glerugun hérna upp á kollinum. Sem allt í góðu þegar menn skora 140. Þetta ímyndaði hvernig hann myndi spila ef hann er með glerugun á sér. Hann væri óaðfinnanlegur þá. Það er bara svoleiðis. 28. Ekki nógu gott til núna. Nú er Vítor með yfirhundina í þessum legg. Hefur nægan tíma til að setja sig vel upp. 106 eftir. Hann heldur sig vendalega við 20 bara. Næra tróða einum inn í þrefaldan og 46 eftir. Bara 6 og toppu fyrir Vítor. Nonni getur komið sér í stóra fiskinn ef hann tekur 1.20 viðbót núna. Nei, 45. Ingi veðistöng í þessum legg. 46. Tops. Game shown us. Það þarf ekki fleiri en eina pílu þarna. Þarf ekki fleiri en eina pílu þarna. Nei, The leg er hans into the reytur. throw first. Game on. hann hefur hitt þetta hans svo oft. Einungis 28 skoraði til að byrja legginn sem er ekkert frábært þegar þú ert með kastið þessu við segjum. Getur Nonni refsað þessu eitthvað? Ekki nema að koma ykkur þrefaldarreitur núna sem kemur ekki. 28. Hann hermir bara. 28. Hermi Kráka. og 22 gerðir. Nákvæmlega. Nú Einungis vil ég- 50 gerðir í 2 heimsóknum hjá Vítor. Þetta er bara einfaldlega ekki nógu gott fyrir stóra sviðið. Nei, ég vil bara fara að fá eitthvað fút í þennan leik. Fyrir okkur sem er að lýsa, fyrir okkur sem er í salnum. Það sem er að 55. spila, bara alla rífum þetta í gang, takk. Það væri ekkert, við verðum ekkert að móti því að fá röstspray aðeins inn í gang. Nei. Rífa salin upp. Flott fyrsta pílan. Stillir sig af. Hann næstu búinn að taka 180 þarna, Nonni. Það var bara sensta pílan sem vantaði. Já, hann tekur þetta. Nú verður Nonni að ná að nýta sér þennan legg til þess að komast yfir aftur og eiga kastið í næsta. Þetta er hennilega afleitur leggur hjá Vítor. Já, ég held að hendi Vítori bara ekki að spila við þessa svokölluðu minnisbómen. Hann er bestu fyrir hann fær bara stóru kallana í fangið. Æja, Vítor ná sinni bestu heimsókn í þessu legg með 36 best hingað til. Það er 99 núna. Sýnir seinni bílan hann að vera í þreföldum, mikið rétt. En í 12, allt í góðu. Skora 92, skilur sig eftir 158, það er vissulega útskot en það er krefjandi. Það er útskot sem þér hugnast að því. 2.19 er alltaf skemmtilegur. Það er bara svo leiðis. En hann hefur næga tíma, hann hefur allavega 6 pílur í þetta sem að Vítor er ekki í útskoti. Hann verður að ná að stilla sér upp. Fara bara niður núna rétt að segja af. 150 eftir. Já. Óheppinn Nonni. Nær ekki að skora nema 23. Vítor gerir vel óheppinn með senstu píluna. Já, það er allar 3 pílurnar í þetta útskot. Nonni ætlar hann að byrja búlunu, nei, hann er ekki alveg þar. Eins og við töluðum í fyrsta leiknum
á milli Nonna og Matta, hann fer sínar eigin leiðir. Nákvæmlega. Nú ætti hann að fara í 319, hann gerir það, Já, skilur sér eftir í þetta er betur. 219. 219. 38 eftir. So you require 103. $46 eftir, 6 og toppur. Við sáum Fyrir að taka 2-1. 6 og toppin á þann. Það er ekki að fylgið eftir núna. Johnny, you Hann hélt að þessi var require inni. 38. Hún leið vel þegar hún hlaug. No nonsense Nonni. Double 19. Nonsense, fer inn í 19. Setur sig bara í 3 núna. 22. Jæja, hann So mögulega you require fær hann að séns. Ég hef ekki trúið því. Vítor á toppin eftir. Vítor spjaldtölva 40. Hann þarf bara eina pílu. Það Það verða góða í þessu. Það er ekki fyrir honum, það eru það hátt. Og sérðu, Sérðu? það sagði ég Vítor spjaldtölva 40. 2. Full flag Johnny to throw first. Game on. Nonni frændir ekkert að kipa sér upp við Þetta er einfaldlega leggur sem að Nonni tapaði. Frekar aldrei en í Vítor vann. Já, í raun. En Nonni með í að bytta framan á sér. Æja, 100 gerðir, byrjar ágætlega. Sjáum hvort og Vítor svari. Heldur betur gott svar. 140. Ég held að Rörsbrey kýtli í öskra 180 hvert eina skipti sem þetta er nálægt. Já, allt svona, smá svona út allt þarna hjá Nonna. Frábært fyrir Nonna að vera komin hann í undanúrslit og vera að spila við Vítor. Þannig eitt besta pílugvillera sem Víslingur átt. $339 á Vítor eftir, hann getur ekki skilið eftir útskot einu sinni þá hann tækir 180. 48. Gerir bara 48, skilur svo eftir í 291. Þá þarf Nonni ágætis heimsókn, allavega 99 eða betra. Getur ekki Til að skilja eftir útskot, en svo sem nærði ekki núna. 60. Enn og aftur er Vítor svolítið vildur. Við erum að sjá hann fara dálítið inn í 5 á ásinn. Svo sem góð skipting hjá hann þarna, bjarga sér, skora 82. Hann skora 58, skilur sér eftir 145. Komin í útskotið, það er spurning hversu mikla pressu Vítor setur á hann. Sýnist mér ágætlega bara. Heldur sér bara uppi. 109 eftir. Johnny require 145. Fer ekki út í þetta skipti, þá er það bara 109 fyrir Vítor. Þeir eru líklega bara á 320. Það sem hann er endalaust að kasta í. Ákveður að skipta, slysast inn í þrefaldan, 3, skilur sér eftir í 100, það er þá 60 á toppurinn. Nei, nær því ekki. 49. Johnny require 100. Skilur sér eftir í 60, þá er Nonni bara 2 pílur takk, 60 á toppur. Á, Toppurinn. góð. Ég vil meina að ég hafi átt einhvern þátt í þessu, kallaði þetta. Drengurinn er frændi minn. Vont fyrir Nonna, við séum bara að spila 501. Það er ekki að koma sér í heimabæinn sinns, 690, vopna hörðu. Það er að gerast hérna! Jái, Vítor! Glæsilegur Rörsbrey einnig. Já. Ætlar Nonna að svara? Þetta er það geggjaða við pílukasti þegar menn eru heitir, taka 180, 140, kveiki í salnum. Þá eru svo anstæðingur vakni stundum.
Segir já, ég get þetta líka. He's on a 9. Mér langaði svo mikið að segja þetta aftur. Hann ekki on a 9 núna, 140. Einfaldlega ekki nógu gott hjá Vítor. Klúðra 9 píluna legnum hann það. Ríðið í gang. Nei, glæsilegt. Hann á 181 eftir. Lifum eftir það 6 af. pílur. Mögulega hann að klára í 12 pílum eða færra. Það er ekkert allir sem geta það. Það er sumir sem geta það. Þetta er einfaldlega frábært pílukast. 180, 140, 140. Hann getur klárað þetta núna í 11 pílum og toppar þá undirritaðan. Besti leggurinn hingað til á mótinu eru 12 pílur. Árni ásamt fleirum búinn að ná því. Jú, jú. Hann er ekki 11, nær hann 12. Vítor 2x10. Nei. Þetta er ekki fyrir alla. Þetta er ekki fyrir alla, það er bara svoleiðis. Það góða við Nonna frænda, ég held að þetta hafi ekki mikil áhrif á hann. Hann heldur bara áfram að kasta. Nei, hann hringdi í mig á milli leggja og sagði mér nákvæmlega sama. Hann ætla bara að halda áfram að kasta. Peter, you require 20. Já, já. Það var að 2x5. Ætlar hann bara að reyna við það? Ég held að springi þetta bara. Nei, Hann er svo í 15 pílum. hann vil bara klára þetta. 15 pílur. Six flag, Johnny the front first. 100 afreitt í þessum legg, það er alls ekkert til að skamma sig fyrir. Og hann hefur gaman að þessu. Eins og títt nefndu formaður píludelda Þórs, Davíð Oddsson segir reglulega það er gaman að vera til. Hvað þá í kvöld? Aldrei að vita nefnum að komið fleiri kvót frá Dabba Odds hérna eftir því sem hann líður útsendingu. Aldrei að vita. Hann á meðal annars frægasetningu I love this game. I love this game. Ég elska þennan leik. Og við elskum hann. 64. En það er spurning hvort að salurinn sé sofnaður. Alltaf vont þegar að það hallar undir hjá heimamanni. Nonni spila fyrir píludeld Þórs og ég held að flestir í salnum hérna vilji sjá hann áfram. Algjörlega. Flott fyrsta bílun á Vítor. Nú er hann að halda sig miklu meira beint heldur en áðan. Hann var að missa þetta alveg stanslaust í fimmuna. $99. 99 gerðir af því að Vítor vill fara á veiðar í næstu heimsókn. Já, góð. Grunar nú að það myndi fara af sjálfanum hérna ef að Vítor myndi taka 170 út núna fyrir leiknum. Það væri eitthvað. Gefðu þér sénsinn. Fyrsta er í. Komdu með aðra. Seinni er góð. Taktu það! Nei! Þetta hefði verið rosalegt! Ha? Það var það eina sem ég bað um. Æja. Þetta var góð tilraun. 41. Victoria aðeins required 33. Aðeins að halla undan fæti og Nonna frænda. Vítor vissulega spila bara þokkalega vel. 73 afreits. Fyrir leiknum Vítor. Það er ástæða okkur að vill toppinn. Við sjáum það alveg. Þetta var ekki einu sinni nálægt. Guðni gott hann ekki vilja bara stilla því 12 frekar en hann vildi fara þarna.
Já, eða 2010. Já, eða Það væri ekkert verra fyrir hann. 40 gerðir og Vítor á 208 eftir. Nonni er alveg í geranlegu útskoti ef þetta fer ekki. Þessi er rétt fyrir út. Nú Það er að skipta sér alveg yfir á spjaldið. Og líður vel hann. Ekki nógu vel. Ekki nógu gott. Jón Ragnar Helgason, ef þú ætlar að vera áfram þá verður að taka þetta út. 93. 74 eftir, hann fyrir líklega 18 leiðina til að fara í 10. Ég persónulega hefði farið í 14. Skil eftir 32. En hann reyndi bara þarna, menn hugsa líka gott að ég hitti 320. 54 eftir. 54 eftir, 14 topur. Ef hann fær sénsinn. Nú verður hann bara að vona að portugalska undrið Vítor Charrúa ná ekki 202. 201. Út fyrir. Og hann tekur það. Vítor Charrúa. Það er komið. Fyrstur til að staðfesta sig í úrslitið er portugalska undrið Vítor Charrúa. Spilaði bara nokkuð vel þennan leik. En Nonni gaf hann svo sannarlega alvöru leik. Fínasti leikur sem við fengum. Og þá er það bara seinni undanúrslitaleikurinn Björn Lejon og Alexander Veigar. Já, góði gestir, maður heyra Þetta verði algjör naglbítur og ég verði ekki hissa ef það færi alla leið. Gefum salnum orðið núna. Já, við erum að leiðin í næsta undanúrslitaleik hér í kvöld. Og eftir hann kemur í ljós hverjir fara í úrslit. Og þar að leiðandi hver verður vinningshafi af Sjalli Palli 2026 þegar úrslitaleikurinn klárast. Við viljum þakka kærlega öllu styrktaraðilum hér í kvöld kvöld og í dag sem sá til þess að þetta var að veruleika. Epic Bet, Húsasmiðjan, Securitas, Eyjabiti, Tengir, Kjölur, Skóarböðin, CCEP, Exton, á ferð og flugi, Pínudelfos og Sjallinn. Má ég heyra þessi ykkur! En það er ekki eftir neinu að bíða. Nú er næstu undanúrslitaleikur framundan. Gefum þeim gott klapp og John McDonald, give it a go! Alrighty. The first player through to the final. Who will he play? We are about to find out as we present semi-final number 2. And now, ladies and gentlemen, welcome back to the action, semi-final number 2 in the Sjalli Palli 26. Sponsored by Forest Lagoon Coca-Cola and Epic Bet. And now, ladies and gentlemen, it's time to meet the players. Please welcome back to the stage from Sweden, Björn Leon! Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone. You're a liar, you're a cheater, you're a fool. Well, that's just like me, you. And I know you too. Mr. Perfect don't exist, my little friend. And I tell you that again. And I do it again. Counting all the assholes in the room. Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone.
and gentlemen, please welcome back Alexander Baker! Herru, þá er það næsti undanúrslitaleikur, seinni undanúrslitaleikurinn Björn Leon á móti Alexander Veigari. Þetta er risaleikur. Og ég er ekki frá því að þetta fara alla leið í oddaleikinn góða. Hvað heldur þú, Addi? Já, ég er ekki frá því, ég er sammálaður. Þetta, ég held að muni sjást núna best á að hversu mikilvægt það er að vinna bullið hérna á baksins. Já. Nú byrjar hann Alexander Veigar að kasta og ég held að allir leggir muni vinnast með kasti. Já, þetta getur orðið gríðarlega spennandi. Þetta eru tveir frábæri píluspilarar. Spila á mismunandi tempo, Alexander mjög ráður. Björn gefur sér svona smá meiri tími í þetta og sýnir meiri tilfinningar á sviðinu. Þetta er farið á stað. 68. Seinna sætið í úrslitum segi ég undir á móti Vítor Charrúa. Heldur betur. 41. Fara aðeins rólega af stað. Alexander Veigar með 68. Nær tóninu handa. Björn Leon örlítið eftir á. Sjáum hvort hann svari. Gott svar hjá honum. Já, það er án efa Árni, verður þetta með betri leikjum kvöldsins, ef ekki betri heldur en úrslitaleikurinn sjálfur? Það gæti alveg verið. Þetta eru fara allavega vel á stað, félagarnir. Góð fyrsta píla hjá Byrni. Jájá, Herra Leon setur 140. Heldur betur. Skilur gamla góða Shanghai útskotið eftir. Það er skemmtilegt að sjá það bara. Annars á Alexander stóra fiskinn eftir. Ég held að hann takja það. Eða ekki? Jú. Björn ætlar ekki að taka Shanghaiið út. Þá er bara komið að Alexander. Það gerir satt vel í sístu pílunni. Ég segi við Alexander, takk þetta þú út. Ég er að bíða. Nei. Næja, frábært recovery þó með pílu 2. Það var 50 fyrir Björn. Er hann að fyrir í 18. Hann er orðinn, hann vill fyrir 16 núna. Þessi er inni. Ánægður með þetta. 18 frábær leikur. Frábær leikur, 17 pílur hjá Björn Leon. Sitten. Hann náði því svo sem ekki á móti mér. En það er annar mál. Nei, enda var hann með 8 kíló á ferðinu á baku sig. Frábær fyrsta píla. Frábær önnu píla. Nei! Óheppinn 120 þó. 59.
Alexander fer rólega af stað. Meðalskor upp á 67 tæplega, það ekki hún líkt. Nei, við erum svo sem rétt byrjar og ég hef ekki trú á að Björn haldi sér yfir 90 út leikinn. Það yrði saga til þarnasta bæjar. Já, sem hvað? Ólafsfjörður? Já, sennilega. Ekki það, við erum ekki hér fyrir landafræðina, við erum hérna fyrir pílukastið. Við viljum sjá gott skor núna. Góð fyrsta píla hjá Birni Leon. Frábært! 180 í Hamersvíð! Það þyrfti vissulega þennan spilara til að stoppa aðdeggilega í dag, en ekki ég á sviðinu. Hann fer niður í 19. Hann hefur nægan tíma, þarf ekki að byrja búlinu. Alexander ennþá 326. Það hefði verið fallegt að sjá hann fara búliðin og klára hann legg bara. Getum ekki beðið of mikið, því miður, en Alexander þarf að halda hausnum upp og klára þetta með stæl. Það nóg eftir. Það besta við Alexander, ég held að hann sé ekkert að kippa sér upp þetta þannig séð. Hann bara að hugsa, hann getur ekki haldið þessu út allan leikinn. Ég hérna klár. Ef þetta fer ekki út núna. Þetta gerð! Sá Byrjar þessa keppni á 17 píluna legg og tekur svo 15 pílur. Þetta einfaldlega frábært pílukast, Árni. Þetta standardin sem við viljum sjá í sjalanum. Hann illviðráðanlegu svíinn í þessum ham. Alexander ekki alveg að finna sig. Hann hefur ekki allt of mikinn tíma í það svona. Sást smá á hann er svona smá óþreifullur. Þetta er endalaust í vírnum hann við 20 reytin. Nú voru bara að hugsa rauður 20, þreifaldur 20, fá stíginn. En eina ferðina. Þetta er einfaldlega millimetra spurtmál hjá Alexander. Góð fyrsta píla. Heldur betur, góðan daginn. Auður Blöndal. Fjörtjó þrír gerðir, þetta er einfaldlega ekki Alexander Veigar sem við erum vanir að sjá. Heldur betur ekki og hann verður að fara að rífa sig í gang núna því að annars er Björn bara að hlaupa með þetta. 63. Ekki sáttur Svíinn með þetta. Nei, þetta heldur í rauninni lífi í þessum legg. Hann fer leita niður núna. 18 áfyrir, nei, heldur áfram að það. Hann er rauninni bara að loka rétt. Ég vil að sjá hann svissa bara yfir 18 líka. Kíkir í 220. Það er spurning hvað Björn Leon nær að skora núna. 6 pílu fyrir 176. Aðeins 41 gerðir, það er nú alveg líf í þessu ennþá hjá Alexander. Ef hann tekur tveggja þrefalda heimsókn núna. Já, taktu það bara. 140 gerðir. Kemur sér niður í 80. Nú viljum við sjá búlliðina. Þá er það þrefaldur 20 fyrir búllinu. Hann leitar líklega bara aftur í búllið. Já, ok. Slisaðist inn í 72 eftir fyrir hann. 210. Nei. Nú er spurning hvort að Björn Leon faði ekki 16 leiðina. Skilji eftir toppinn í Vestafalli. 2 pílur í hendi. 24 eftir. Hann tekur það. Það er svakaleg framist. Þetta er svo sem bara hann er búinn að vera að spila á þetta er nú ekki aðeins betra en hann er bara heimfærir þessa framistuð og beturbætir hann upp á svið.
Þetta er bara ótrúlegt pílkast. Við erum alveg, þú veist, hann er að spila einhverjum 15 stigum yfir meðalskorinu sínu eða 10 jafnvel. Og þú veist, vestileggurinn hjá honum hingað til í þessum leik eru 20 pílur og það er bara einfaldlega frábært. 85. Byrjar 85 núna. Þetta er ekki að ganga fyrir Alexander, því miður fyrir hann. Og sárt að labba alltaf svo tilbaka og sjá fyrstu pílunni í þreföldum 20 í andstæðingnum. 70. Já, Björn Leon, þetta er einfaldlega ekki nógu vel gert eftir fyrstu píluna, en samt sem áður, þá er Alexander ekki að hitta á sinn leik. 54. Aðeins 54 gerði þannig. Ég held að hann viti að manna best átni að þetta er ekki undir hans standardum. Nei, algjörlega ekki. Það þarf enginn að segja honum það. 140. Og Björn Leon, hann hamrar járnið meðan að það er sjóðandi heitt. 98. Ekki alveg nógu góð heimsókn Björni. Spurning hvort það kom í bak hjá honum. Sýnist ekki. Nei, þetta er einfaldlega bara ekki það sem við erum vanir að sjá. Það var hann að sýna smá svona pirring, smá tilfinninga frá Alexander. Fyrsta er í, önnur fer í fimmuna. Hann heldur bara áfram að upp í 117 eftir, skilur eftir 97. Sem er einfaldlega bara þrefaldur 19 og toppur. Ég held að hann væri bara alveg sáttu við það. Já, 58 gerði. Þetta er... Við erum að fara að sjá bara sópinn, gamla góða, 4-0. Svo ég lenti í þetta í dag. 18. Gengur ekki, leita þá bara 16 eftir væntanlega. Nei. Heitir það ekki. Svo sem ekki mikil pressa á honum. Spurning hvort að Alexander geti á 60 sett eitthvað aðeins á hann. Hanna, góð fyrsta. Já, spyr spurningunum, hann ætlar að taka út, ætlar að klára með 4-0 í þessum leik. Annar í 16. Heppinn að sprengja þetta ekki. Hann var vírnum frá því að vinna þennan leik þarna. Æja, Alexander, ef einhver tíman er tími, þá er það núna. 2x8. Hans tala, hann tekur það. Ég held að hann sé Magna búinn að klikka á pílu fyrir 204 í kvöld. Nefna það þegar hann átti 2 í hendi í viðbótar. Þetta er rosalegt þegar hann fer að hægra mér upp á spjaldinu. Árni, erum við að tala um líflínu? Þetta er líflína, algjörlega. Það er alveg svoleiðis. Það er 3-1. Nú hugsar hann bara, nú er hann bara að gleyma þessum síðustu í rauninni 4 leggjum þannig séð, þá hann að vunnið hann síðasta. Því hann veit að hann getur spilað miklu betur. Þannig hann er að keppa við þetta. Björn Leon er að skora alveg virkilega vel. En það er mikilvægt fyrir Alexander að halda dampi. Það eru 2 eitinni sem telja. Það er bara svoleiðis. Algjörlega. $45. 45 gerðir. Ekki gott. Einungis 22 hjá Alexander. Nú er Björn að hugsa Juttebró. Heldur betur. Yfir til þín, Rösbrey. Jæja, það mátti vona. Björn er með gott fórskot. Og þetta var eiginlega bara kærleysislega síðasta bílan. Já, það virðist vera sem Alexander er einhvern veginn búinn að missa trúna. Maður veit það ekki.
6 pílur allavega fyrir 176 hjá Birni Leon. Æja, bara 60 gerðir. Alexander getur sett pressu, já, vel bara með 140. Gerir það. Pressan kemur. 1 þrefaldur fyrir Björn. Þessi er fyrir neðan. Nei. Þrefaldur 17. Nei. 85 eftir. 85 eftir fyrir hann. Nú verður Alexander að byrja bara í 20 réttum. Hann verður að gera það. 18 á topp. Nei. Þetta var ekki nálægt í. Hann var nærði að sprengja þetta. Einfallega heppinn að sprengja ekki, held ég. Í raun. Hann er bara... Hann einhvern veginn nær ekki að sleppa pílunni á þeim tímpótti sem hann vill. 20. Búl! Fyrir grænt. Það dugir ekki. Alexander Veigar, 2x10. Hann er tölvöld frá, þarf aðeins að færa sig. Já, hann hittir það! Við erum með leik! Six flag beyond the throat first. Það yrði ótrúlegt ef að 7 gerðir hjá Björn Leon. Það er spurning hvort að þetta sé að fara í hausinn á honum. Já. Hvort hann finnir lyktina af endurkomu hjá Alexander. Þetta sýnir okkur bara aldrei að gefast upp. Alexander var, sko, það hefði verið ekkert mála í rauninni bara hálfpartinn leggja píluna frá sér og segja vindum við þá bara 4-0. 140. Sá er búinn að hitta það nokkur sinnum í kvöld. 58. Þetta er dugaði drepast leggur fyrir Alexander Veigar. Hann þarf að ná að skora aðeins. Björn Leon er með pílunar í hendi og er 30 á undan honum. 60. Glæsileg fyrsta píla hjá Alexander. Nær hann fylgis eftir. Nei, hann er svo sem búinn að ná Birni í skori. Já. Björn svarar með 100 skorað. Sjáum að það er 10 stiga munur á meðalskorunni hjá þeim og samt í staðan 3-2. Björn fór náttúrulega rosalega á stað, sérstaklega fyrstu tónleikina. Eins og við höfum talað hérna áður að meðaltalið er ekki allt. Það eru blessuðu leggirnir sem að telja. Jú. Því verður ekki breytt. 94 gerðir, skilur eftir 100. Flott, síðasta píla. Ágætlega uppsett hjá honum Birni. Já, miðstef, vel gert. You only require 100. 100 fyrir leiknum. Toppur, taktu það þá. Nei, Hann reyndi. Hann reyndi en hann reyndi svo þetta var allt og var píla. Ég held að Alexander Þetta var mun ekki hafa safe. neitt á móti, þetta fara bara inn í 20. Æja, 16, fjær, 3-7. ég hefði alltaf 67. veðið á 20 leiðina þegar þá hefði hann haft 51 einmitt til að skilja sér eftir í 218 segi 36 sem er hans tala. Hann er næra að skilja eftir 208 og hann getur ekkert gert með að bíða og vona. Þetta er hræðileg staða til að starta. Björn á toppinn fyrir leiknum. Hann tekur það. Hann tekur það, salurinn var á mótornum, hann tók það. 4-2 og hann er búinn að tryggja sér úrslitaleik og hann er ánægður með þetta. Mættir Vítor Sjarúa í úrslitaleik Charlie Palli titilinn 2026 eftir frábæra framistöðu gegn Alexander Veigar þar sem hann var með leikinn algjörlega á látsleiknum en Alexander barðist til loka en það gekk ekki upp í þetta skipti og við fáum nýjan meistari á nokkuð ljóst. Ég vil tóna orðið.
Áður en við förum í úrslitaleiki þá ættum við að gera allt tryggt hérna í Sjallanum. Það er enginn sem kann það betur en Magni Ásgeirsson. Nú stöndum við. Það má standum á borðum. Því að við erum að leiðin í síðasta leik kvöldsins. En fyrir það á fyrir við smá uppkynnslu og Magni gerir það. Það braut ykkur glas, nú þurfum við öll að fara heim. Helvítis. Það var eina sem mátti ekki gerast. Það brotnar eitt glas í viðbót og þurfum við öll að fara heim. Já, krakka mínir, er ekki gaman hjá okkur? Þetta er meira ruglið maður. Ég á einhver lög handa ykkur viðbót. Ætlar að gefa mig símaðinn? Nei, ok. Já, ok, þetta er fyrsta óskalagi fyrir hana. Svolítið skrítinn, svolítið fær. Samt ekki mikið, ekki fær. Þó ekkert afleitt, ekki fær. Samt ekki mikið, komdu nær. En ein nóttin, ein hér. Ég situr einn með sjálfum mér. Finnst allt og tómlegt, líður hægt. Finn ekkert fyrr en hefur lært. Það hjálpar helling hvað þú ert sæt. Ég er miklu meiri spenntur fyrir þér. Mig langar bara að vera einn með þér. Þó vindar blás á móti stendur hér. Ég er miklu meiri spenntur fyrir þér. Svo þú fríkar, svo þú svart. Kannski ekki skrítið, dálítið hægt. Það er ótrúlega sárt að finna svona mikið fyrir allt. Það hjálpar ekkert hvað þú ert sæt. Ég er miklu meiri spenntur fyrir þér. Mig langar bara að vera. Þó vindar blás á móti stendur hér. Ég er miklu meiri spenntur fyrir þér. Na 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 na. Hvað segir, eru nokkur þreytt hérna í Sjallanum eða? Sko í gamla daga þá væri svona 1,5 tími eða myndi mæta á ball, þannig að þú veist þetta er, þannig var þetta í gamla daga. Tökum eitt fjöldasöngslag. Það er svona. Á þessu ferðalagi fylgjumst við að við eigum örlítinn vonarneista fyrir hvort annað. Í ljósum mánaskini velja mér stund og segir ég mundi klífa hæstu hæðir fyrir þig. Ég væri ekkert án þín, myrkrið allar lífið þig. Sjáðu allar lífið yndislegt með þér. Eitthvað sérstakt á sér stað, enda lýsa ský. Ég man saman göngum þennan stíg, aftur en á ný. Ég man, ég klappa lófunum, ég stappa fótunum, ég fagna því að vera til. Ég klappa lófunum, ég stappa fótunum, ég ruggaði mér í lendunum og sneri mér í ring. Ef maður klappar höndunum og stappar fokk í fótunum, þá ruggar maður sér í lendunum. Ég læri þetta þannig, ok. Allsfangin við gengum, yeah. Hjörtun slá í takt.
yndislegt. Ég var ekkert að spila þetta lag. Lífið yndislegt, sjáðu. Alla! Lífið yndislegt. Ok, nú ekki besti kaflinn í laginu. Ég syngur. Nóttin hún færist nær. Hér við eigum að. Nákvæmlega, það er að býja til úrslitunum, ok? Núna ekkert okkur stöðvað fær. Come on! Undir stjörnusalnum. Lífið sjáðu, það rétt að byrja hér. Lífið yndislegt með þér. Það eru 5 eftir. Ég sleit G-strenginn. Akkur sleit ég ekki G-strenginn? Það er miklu finnara. Ja. Ok, næsta lag er eiginlega ekki lag. Það er bara einhver svona sirpa í G, það já. Lustig góðir vinir, nú skal segja ykkur sögu sem kennt við þér meðan strákapur hans mörg í einkilöndum smálanda bjóðan fyrir löngu. Bærin hatt hétt kartoft og seg til Skógarlönd. Já, upp á tækjum fjöldamörgum, upp á Parafann og Emil það hétt kvikindið og nú syngið þið með. Við tekur Jameson, við tekur allan daginn og daginn. Við blásum ekki úr nösum af nokkrum viskiglösum en vömbin er þétt og tekur inn. Við tekur Jameson og förum inn á bara. Við tekur Jameson á kvennabari þar. Þær eru hansi sveittar og orðnar dálítið þreyttar en það þýðir ekki neitt í úrslitinu eftir. Ok, syngjum við það! Við tekum allan daginn og daginn. Við blásum ekki úr nösum af nokkrum viskiglösum en vömbin er þétt og tekur í. Herru Bíði, ég var að fá skilaboð, við hefum vist að drekka Thule, það meikar miklu meira sens. Það var ekki nóg gott í mér. Ég klúraði þessu. Jameson er alls ekki. Ok, við drekkum Thule. Það passa samt ekki að bera svona atkvæðilega séð. En það er samt gott. Ok, næsta lag er einhvern veginn svona. Ég sleit eitt streng, þannig það er alltaf að hugsa með henni að spila það sem er óþolandi. I sit and wait. Does an angel contemplate my fate? Do they know places where we go when we're gray and old? 'Cause I've been told that salvation lets their wings unfold. Cause when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel that love is dead. Get us all. I'm loving angels instead, and through it whether I'm right or wrong, down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me. When I come to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. Ok, ég fekk svo mikla gæsahúð að mér er kalt.
En að gera þetta eins og enn, þetta var fucking geðveikt. Tilbúin! And through it a lot of love whether out oh come on down the waterfall I know that life won't break me when I come to call she won't forsake me. Þið eru gjörsamlega æðisleg. I'm loving angels instead of better, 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 better. Now, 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 hey Jude. Það gæti alveg heyrst aðeins meiri í ykkur, sko. And through it all, she offers me protection, a lot of love. Down the water. I know that life won't when I come to call. She won't forsake me. I'm loving. Takk fyrir mig. Já, Bjarni Palli 2026. Þeir eru búin að standa ykkur eins og hetjur í kvöld, en það er einn leikur eftir. Áður en við lokum þessu, þá ætlum við að gefa einu sinni enn Píludentós gott klapp. Hvað heyri ykkur? Við ætlum að gefa styrktaraðilum gott klapp. Ykkur öllum hérna sem mættuð. Og svo sjálfsögðu keppendunum. Hverjir hérna vilja að Vítor vinni? En Björn Leó. Ok, aftur. Hverjir hérna vilja að Vítor vinni? En Björn Leó. Ok, við sjáum hvernig fer. Herra! Já, það er að koma að því Björn Leó vs. Vítor og þið þurfið að gera allt gjörsamlega vitlaust hérna. Ég gef leyfi að þið fara upp á borð, fara upp á stóla því að nú ætlum við að fara að spila
Ég heyr ekki, við erum að fara að spila John McDonald, give it a go! Alrighty. So we're set for the final now, the moment we've all been waiting for. Ladies and gentlemen, at this moment, I think we could all put our hands together and a big round of applause for our marker at the board all night long, the wonderful Alex. So it's a moment we've all been waiting for, folks. Are you ready for the final? 500,000 at stake and the trophy. And now, ladies and gentlemen, it's the final of the Shally Pally 26, sponsored by Forest Lagoon, Coca-Cola, and Epic Bet. And now, ladies and gentlemen, it's time to meet the finalists. Would you please welcome from Sweden, Bjorn Leon. Counting all the assholes in the room. Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone. You're a liar, you're a cheater, you're a fool. Well, that's just like me, you. And I know you too. Mr. Perfect don't exist, my little friend. And I tell you the game. And I do it again. Counting all the assholes in the room. Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone. Look deep into yourself before you play. All others for betrayal, not for betrayal. I promise so easy to say and easy to fail. Now, ladies and gentlemen, please welcome back from Iceland, Victor Chua.
góðir, þá það bara finale, úrslitaleikurinn Björn Leon á móti Vítor Charrúa. Þetta rosalega úrslitaleikur sem við erum að fá. Björn frá Svíþjóð, Vítor, Portugal, Ísland. Tveir geggjaðir leikmenn. Ég held að þetta geti farið alla leið, eins og við segjum yfirleitt fyrir hvern einasta leik. Björn svona the favorite, myndi ég halda. Vítor ekkert múin að spila neitt frábærlega þáttur hann sem kom í úrslitaleikin hérna í kvöld. Hins vegar átti Björn frábæran leik núna í síðasta leik, þannig að svona meðbyrinn með honum. Já, einfallega spurning hvort hann á að halda því áfram eftir leikinn gegn Alexander Vegari. Og það eigum við að segja að Vítor sem búinn að svona fara einfaldari leiðina inn í úrslitin, en í úrslit hann kominn. Jú. Og þá vitum við ekkert hvað gerist næst. Nákvæmlega, jú, hann svo sem ekki búinn að fara jafn erfiða leik kannski og Björn, en hins vegar bara skiptir engu máli. Hann kominn í úrslitaleikin og nú það bara allt eða ekkert. Við spilum upp í 5 núna. Fyrstur upp í 5. Og Vítor byrjar. Game on, segir Ösprey. Njótið. Vítor gjörsamlega líklegur til alls. Hann byrjar á tonni. Ekki slæmt. Það færist við niður núna. Já, 137. Frábær skipting. Já, gjörsamlega. Frábær skipting. Mig grunar, Árni Gísli, að Vítor þurfa að spila á svona 80 plus til að eiga séns. Já, svona allt að því. Við hins vegar höfum verið að sjá leiki hérna í kvöld þar sem að munar miklu afritinu og leikurinn samt sem á þeim hnífjafn. Vissulega. En jú, Vítor þarf alveg að fara upp um 1-2 þrep frá spilamennskunni hingað til en alltaf vinna Björn, það alveg nokkuð ljóst. Já, við sjáum það alveg klárlega að það var eitthvað vitlaust leið inn þarna. Já, hann fljótur að leiða þetta Alex Máni, riddari kvöldsins. Sjáum að Björn, hann bara skorur ekki undir 100. Nei, það ansi vel gert. Bjössi Vítor kallar salurinn til skiptis, það eitthvað skipta skoðanir. Já, ég hef svona grun það að Þórsarar sitji sem fastast og kalli ekki neitt eins og Það verður bara að hafa það. Gleymist að Björn Leon tók út Adagila í keppninni. Jú, hann gerði það. Og Vítor tók út okkar allra besta Viðar Valdimarsson. Þannig að við erum svona við erum í sárum. Harðar tilfinningar gagvart báðum spilurum. Jú. Spurning hvað leið hann ætlar að fara. Ætlar hann fara ekki bara átján leiðina með 104. Gerir það, 50 eftir. Já, bara 2x16 núna. Þetta er svo vel gert samt. Óheppinn. Hefði verið frábær byrjun á leiknum að taka 15 pílina legg. Fínasta pressa frá Vítor. Það leiti bara í búlið núna. Já, það fer þó í 18 alltaf góð. Ég hugsa þetta að fara út. Ekki fyrstu. Ekki annari. Nei, hann er komin í fjarkan sinn sem að léka hann grátt fyrir í kvöld. Já. Hann hugsaði ekki hlýlega til hans allavega. Ný. 36 eftir fyrir Vítor, 218 til að stela leggnum hreinlega. Nei. Þetta er í annað skipti sem þetta gerist í kvöld. Það er í feitan 1. Og fyrir svo mjóan 3 til að skilja eftir 32. Jú. Það var einfallega heppinn að skilja eftir 32 þannig. Skulum mála það þannig.
Komið, Björn tekur í 20 bílum. Second leg beyond the throat first. Vítor fór illa ráðu sínu þarna og honum refsað grimmilega. Já, þetta eins og talaðum áður hérna í útsendingunni að oftar en ekki þurfa þessir eigum að segja að gæsalappa lakari spilarar að nýta tækifærin þegar hverju koma. Heldur betur, ekki það að Vítor sé lakur spilari en hann er að spila við Björn sem gjörsamlega búinn að vera á eldi síðustu leiki. Vissulega frábær fyrsta bíla við Vítor, sjáum hvort hann á fylgin eftir. 100 gerðir. Einhverjum 60 í hafbyrni. Vítor í raun búinn að vinna kastið. Bara sjá hvort hann sjáum hvort hann nýti það. Fylltur eitinn drengur. Góð byrjun á leggnum hjá Vítor. Já, frábær byrjunum á þessum legg. Búið með 6 pílur á 261 eftir. Björn trúir þessu ekki, 41, 60, 40. Jæja, frábær þriðja píla hjá Vítor, hann er að finna einhvern takt. Já, algjörlega missi pílu 2 í 1. Lítur til hliðar, ránkólur augum og setur svo þriðju í 320. Takk. Það minnir mig pínu á þegar Gordon Price missi píluna. Já. Þegar Vítor missir hann yfir í 1. Já. Næsta er alltaf í 60. Já, rífar hann upp á gólfinu og hendur henni í 320. Ekki það besta sem að Vítor gætt gert úr þessari. Kannski, jú, hann getur farið búlleginn eftir pílu 1 en það er kannski óþarfi með anstæðingin á 270. Vissulega, það verður svo sem ekki vera mikil pressa frá Björn Leon. Hann hefur nægan tíma kallinn. 318. Fyrir þá bara í 20 til að skilja toppin eftir. Toppmaður. Og slýsast í 220, skilur sig eftir í 20 eða 210. Nei, missir þetta út fyrir nær ekki að finnur þrefaldareitin þó. Síðustu. Vítor þarf hreinlega á þessu að halda og hann tekur það. Heldur betur. Þetta er tækifæri sem við tölum. Sjáum að meðaltalið Björn gjörsamlega búinn að hreinja síðan á fyrsta leiknum. En vissulega leikur ennþá ungur, mikið eftir. Þetta er bara hörkur ykkur og ég minna að við erum að spila upp í 5. Það er nóg eftir á þessari veislu. 60. Það sem að Björn má ekki gera er að detti þá gryfju að fara að ofhugsa hlutina á mikið. Hann þarf bara einfallega að fara upp á línuna og kasta í 320. Þarna góð fyrsta píla. Frábær önnur píla. Og Rösbrey gerur svo vel. Heldur betur! 180 stig, sá er vaknaður loksins. Það verður gaman að sjá hvað þetta gerir fyrir Björn í þessum úrslitaleik. Það var eins og hann væri orðinn eitthvað daufur yfir þessu. Þetta gerir helling fyrir hann. Ég trúi ekki öðru. Þetta eru 60 í gólfinu. Herruðu. Þar eru þó nokkra búin að fara í golfi hjá honum í kvöld. En hann skilur sig eftir í Kópavoginum góða. 200. Við erum meira 203 megin svo sem.
Miðbærinn í Kópavogi. Nú hefur hann 6 pílur fyrir 200. Oft þægilegt að geta stilt sér upp. Fínar pílur. Mjög vel gert. Enn og aftur sjáum við Vítor vera svona pínu austur-vestur á spjaldinu. Að missa pínu yfir í 1 og 5. Já, þetta er ekki nógu gott. Þetta er Björn og 100 eftir. Já, hann fær 2 pílur í toppinn. Takk. Fyrir. Þarf bara eina. Kristir síðustu píluna í hnefa sínum og segir takk fyrir, ég hef komin í 2-1. Allir leggir búin að vinna skeggkasti eins og er. Þetta er fróðlegt að sjá. Áhugavert. Nú sé Björn sér leik á borðið að komast í 3-1. Fólk að kalla Bjössi hérna í salnum, spurning hvort hann sé að sækja sér íslenska ríkisborgararétt. Það er spurning. Fínt svar frá Vítor hana. Björn þarf þá að spýta í lófana aðeins. Góð fyrsta. Nær hann að stapla þeim ofan á, neðan fer undir. 100 gerðir. Tölun á þessum 180 kvöld. Þetta er geggjað. Þetta er akkurat sem við þurfum upp á stemminguna inn í salnum. Fyrir leikinn, fyrir allt saman. Tölur af 180 hérna í gær og í dag. Ekki með kvöldinu talið. Voru einhverjir 136 eða eitthvað álíka. Já. Og við erum þá að tala um einhvern 680.000 krónur sem að Píldur Þórs er að styrkja. Algjörlega, þetta er líklega komið yfir 700 skallinn. Styrkja hetjunar. Samtökin hetjunar eru að njóta góðs af öllum þessum 180 stigum sem er búið að skora og frábært málefni til að styðja. Nú sjáum við enn og aftur Vítor að gegnkasti, komin í betri stöð en ekki, fer búlleðina. 96 til 81 eftir. 19 núna. 3-19 myndi skilja eftir 2-12. Æja, 62 hefur nægan tíma svo sem. Það er allavega 3 pílur. Já. Verður að hitta 20. Nei. Þetta er að gerast í gríðverk. Yfir á sér, þannig að Vítor fær allavega 6 pílur fyrir 62. Síðusti hjá Byrni er að fara í 1 og aftur. Fer inn í 7-una. Nei. Hvað? Hann ætlar í doppel 6. Þetta er ótrúlegt. Persónulega hefði haldið að Vítor hefði alltaf farið í 7-una hana. Vissulega er hann að leita bara að 3-10 fyrir doppel 6 í fyrstu pílu en akkur ferði ekki bara 7 á topp með aðstæðingin á 189. 47 eftir og 2 pílur í hendi. Ég hefði með það á það. En svo tekur hann þetta bara út núna líklega. Vonandi skiptir þetta ekki máli fyrir hann. Heppinn að fara ekki yfir í 16 þarna og sprengja sig. En þarna kemst hann á heimavöll, sérðu. En fer út fyrir. Litli fiskurinn. Kemur hann, þarf 1 þrefaldan til að fá allavega búlið. Það lifir. Búlið! Svo nálagt. Þetta er leikur millimetrana, það er bara þannig. Vítor 2x4. 2x4. Langt frá.
Þetta er ástæðan af hverju ég vildi fá hann í 7 og toppinn áðan. Nákvæmlega, Bust. Sprengiskor sitt. Hann er ekki að taka út. The Grenade sprengdi sig. Tvöfaldur 8. Tvöfaldur 4. Kom! 3. 1. Þetta var mikilvægt. Stutt á milli í staðan fyrir að staðan sé 2-2 á 3-1. Fyrir Svíjanum Geðuga. Ég held að Vítor hafi verið sjálfur sér vestur þarna. Jú. Leitast eftir einhverju einföldu útskoti í staðan fyrir að hugsa sitt uppáhald. 26 gerðir. Já. Hver kannast ekki við það? Gamli góði Gundi, 26. Óöppin Vítor, ná honum ekki í þrefaldan 19 þarna fyrir 96, skora bara 58 í staðinn. Þriðja pílan hjá Birni sem er að fara í gólfið. Nú er Vítor minn komin bara á Hellisand, hann verður að koma sér þaðan. Glæsilegt, fyrsta. Já. Hann er að flýja í burtu. Sjáu þið. Hafði engan á að vera á Hellisandi. Enn og aftur er Vítor að skilja sig eftir í 220 Hafnarfirði. Takk. Ótrúlegur. Honum líður vel í Hafnarfirðinum, það er bara þannig. Það er stutt á milli bæjarfélagi og honum. Hvort sem fara með flugvél, skip eða bíl. Það verður allavega að skora 60 núna til að skilja sig eftir í einhverju þægilegu útskoti. Nær því þó. Þægilegu segi ég, þetta er nú erfitt útskot en svona hefðbundið 60-60 toppur eftir. Já. Nú verður Björn að fá allavega helst 2-3-falda. Þetta gengur ekki, hann kemst ekki útskot. Þrátt fyrir flotta síðstöð þarna. Fer ekki út hjá Vítor, núna snýst þetta að stilla sér upp. Helvíti loa Hundragerðir. þannig en frábært að ná að trófa síðustu pílunni bókstaflega þarna inn í rauða þrefaldarreitin. 60 getur hins vegar verið alltaf erfitt. Jú. Pílan í feitan 20 getur þvælst fyrir og dregið niður úr toppnum. En Vítor heldur í rauninni þannig á bílunum, það liggja nokkuð flatar og ættu ekki að vera fyrir honum og það meiri að ef hann setur hann nokkuð ofalega. Þessi er góð frá Vítor. Hann nærði ekki, skilir sig eftir í 210. Björn tekur þetta ekki út. Kemur pressan eða ekki. 78 gerðir. Þetta verður að fara út. Ég held það. Hér tekur hann. Já, algjörlega. We got a game on our hands. Og þetta er frábært pílukast sem við erum á. Þeir eru báðir þetta í kringu 74 í meðalskori. Og það er að hækka. Óöfmynd þarna Björn Leon með of. Hann er sannlega með K-flex sem að spinnar ekki og hendir þeim bara í burtu þegar hann ætlar að fylla reitinn. Hann er svolítið bara súpa segið af því að í rauninni pílurnar að liggja svolítið flatar í spjaldinu, korki í rauninu öfni niður og það er erfitt að tróða þriði píluna þarna. En þetta virðist vera að virka fyrir hann samt sem áður þó ein og ein píla færi þarna og skjótist úr spjaldinu og annað. Það er það nákvæmlega þarna, þar sem hann setur rauninni 2 pílur fyrir neðan þrefaldarreitin alveg flatar og svo er rauninni bara tillinn á svona síðustu pílun í þrefaldarreitin. Hún er rauninni ekki að fara neitt annað. Nei. Eru
svipaðir hvernig pílunar lenda í spjaldinu. Vítor sem eins og við erum nefnt áður aðeins að missa þér yfir í 5 og 1. Ég held að Vítor taki 5 reytin af spjaldinu sínu þegar hann kemur heim, þó hann vinni í kvöld. Aðeins 60 gerði hjá Björn Leon, ekkert stressant. 180 frá Vítor, kemur hann ekki einu sinni í stöðuna sem að Björn er í. 43. Glæsilega pílur. Do it. Það erum við að tala saman og skilur eftir 36 til að komast í 2 leggja forystu. Sænski töffarinn. Vítor ætlar svo sannlega ekki að leiða hún að skilja sig eftir í 300 klúbnum. Puss og krám, grabben, puss og krám. 218. Rétt inn fyrir, vírar þessa og tekur út í annari. 14 pílunar. Síðustu. 14 pílur, Árni. Glæsilega leggur. Og í rauninni bara hann er að spila nálægt 80 úrslitaleik á stærsta sviðinu af þeim öllum, Shelly Pelly. Vítor með aðeins 3 gerða, heila þrennan, ekki alveg nógu gott svona í úrslitum. Sérstaklega það sem að mótspilari var að taka út legg með 107 í average. Nei, þetta var ekkert spes. Og hann veit það alveg sjálfur. En þetta er allt opið ennþá. Ef Vítor tekst einhvern veginn að vinna þennan legg, þá erum við að horfa upp á allt annan leik. Ég held bara því miður, Árni, að Vítor sé búinn að missa trúna. Sér það þegar að Björn setur fyrstu píluna svona í miðjan 60 reytin. Það er mjög erfitt að koma eftir því. En það er ekki að virkið alveg nóg vel eftir núna. Nú verður einfallega Vítor á nákvæmri heimsókn. Af því að Björn getur ekki skilið sig eftir í útskoti, jafnvel þá hann nái maxi. Og taktu það þá. 140. Óöfn handa. Nær nú að jafna hann aftur. Vítor, svo sem búinn að tapa kastinu. Já, fer í 3.5 hann fyrsta pílan er þetta að sjá þetta. Nú þarf Vítor bara að setja pressun á hann. Heldur betur. Hann þarf 2-3-falda. Já, heldur Allavega að einn. ætlar hann að færa sig upp aftur. 57 gerðir. Einfaldlega ekki nóg. Leitar að 300 reytum út allt spjald CUI, IOC. Góð píla nummer 2. Þetta er svo gott kast, þetta er svo effortlega, þetta er svo í rauninni á setur ekkert að þetta lúkkar svo auðvelt fyrir hann. Þetta er áreynslulaust. Áreynslulaust. Er orðið sem hann leitað. Já. Og hann vissulega fór áreynslulaust í gegnum Matagila í 32 manna úrslitum. Hann má ekki gleyma því. Spiluðu við móti hver öðrum? Já. Hann var með 4-0. En áfram gang. Vera viss. Var ekki búinn að heyra þessu. 154. Fer hann 20 eða 18 leiðina. Hann fer 20. Aðra! Hefði verið rosalegt. Hefði verið skemmtilegt. Fyrir leiknum. Fyrsta var greinilega í 305. Við sáum það ekki alveg nógu vel. En Vítor þarf núna pressu þar sem að Björn mun fara sennilega 20 og svo 216. Já. Það er harður 216 maður. Sjá, spurning hvað hann gerir. Fínar 2 senustu. Vítor setja smá pressu á hann. Eina hættan er að sprengja, hann fer í trippul. Hann fer í 12. Hann ákveður að fara í toppinn. Fyrir leiknum, fyrir mótinu. Það er komið! Björn sigrar Akureyri Open Shelly Pelly 2025 með 56
lagið kemur að fónin algjörlega frábært. Well, that's just like me, Þvílíkt kvöld sem við fengum. Mr. Perfect Darling says my little friend. Ekki hægt að segja annað heldur en að Björn Eir skilið. Hann fór mjög erfiða leið. Tók Halla Birgis sem stemmingsmaður, hafði allt í næstu hitleik. Kemur svo Alexander Veigar í undirstundu og spilar svo heldur bara áfram frábæran leik. Algjörlega. Og þetta var kannski svona það sem að Webborgarnir voru með sem favorit, sem líklegast til að vinna mótið. Það var Björn og hann fór svona leið og hann sigraði þetta og hann sáttur og má vera það. Þetta af einhverjum móti falleg saga. Fór fúll heim hérna í fyrra eftir ósigur á mótið Matthíasi Erni Friðriksinni í 8 manna úrslitum þar sem hann fékk gjörsamlega allan salinn. Algjörlega. Og sigur þetta núna og bara verðskuldar hennar sigur. Algjörlega frábæru mót í lokið og við viljum bara gefa svona alvöru shoutout í lokið á Pílu Dettos. Hún að vinna algjörn rekvirk í 3. árið í röði að setja þetta mótum. Svo var ekki nema styrtur aðra mótsins, Húsasmiðjan, Tengir, Coca-Cola og Forest Lagoon, Hengstu og fleiri. Algjörlega frábært mót. Ég held að við Árni bara þökkum fyrir okkur og bara leifum þessum myndum að lifa. Algjörlega, ég þakka kærlega fyrir mig og bara takk fyrir að vera með okkur í kvöld. Sem mættu bara hér helgina. Og áfram kast. Áfram Pílukast. Nú komið að verðlaunafhendingu og John og Russ ætla að sjá það ásamt David Oddsson. Þannig að farið ekki langt því nú ætlum við að tilkynna, sína og gefa nokkuð verðlaun hér í kvöld því þau eru ekki að verri endanum. Það eru 1500.000 í Cold Hard Cash sem fara á þá sem að unnu efstu sætin ásamt nóg af öðrum vinningum frá styrktaraðilum kvöldsins. John McDonald, thank you. Thank you very much indeed. Ladies and gentlemen, the moment we've all been waiting for, our presentation. Would you please welcome the chairman of the Thor Dance Club, David Oddsson. Ladies and gentlemen, firstly, for the highest checkout of a 170, the Big Fish, please welcome back our semi-finalist, Jon Ragnar. Thank you, ladies and gentlemen. We continue our presentation with the most 180s, which is shared between Shvet Braemar and please welcome Bjorn Leon. And next, ladies and gentlemen, the President's Cup.
the President's Cup and the most important presentation of the evening. The runner-up into second place, Boya Adolfsson. Well, ladies and gentlemen, our runner-up, Boya Adolfsson. And now, ladies and gentlemen, the winner of the Shally Pally 26 President's Cup. It's time to meet an absolute legend. Our winner, ladies and gentlemen, it's Johnny the Driver! Ladies and gentlemen, our women's finals for the Shally Pally 26. Would you please welcome back our ladies, our runner-up receiving 75,000, and it's Hrvania Viadots. And ladies and gentlemen, the winner of the Women's Shally Pally 2026 and the 250,000 and the coveted trophy goes to Brynja Herborg. Fantastic, well done ladies. Brilliant, brilliant performance. And now, ladies and gentlemen, the final presentation of the evening. Receiving 150,000, it's our runner-up. Please welcome back
Victor Charua. And now, ladies and gentlemen, the moment we've all been waiting for as we crown our champion. Winning £500,000, the coveted trophy, and most important of all, the title of the Shally Pally 2026 champion. Ladies and gentlemen, it goes to Bjorn Leon! Counting all the assholes in the room. Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone. You're a liar, you're a cheater, you're a fool. Well, that's just like me, you. And I know you too. Mr. Perfect don't exist, my little friend. And I tell you another game. And I do it again. Counting all the assholes in the room. Well, I'm definitely not alone. Well, I'm not alone. Bjorn Leon! Look deep into yourself before you play. All others for betrayal. Not for betrayal. I promise so easy to say and easy to fail. And do it Well, thank you, ladies and gentlemen. Thank you, ladies and gentlemen, on behalf of myself and Ross Bray. Thank you for your hospitality, and we are pleased to say, in the words of the great, I'll be back. We'll be back next year. We hope to see you all then. Thanks for your support. Good night. Have a safe journey home, and we'll see you again soon. Next year, Ross Bray. And John McDonald saying a very good night and a very, very special championship. We'll see you next year.